E faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei taeao liugalua. Faafetai i le tatou Tapaau i le lagi ua alafai mai le atunuu i fanuga lelei i lenei aso fou ua faaopoopo i lou soifua ma le matou ola. E muamua ona matou faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, so o se fatafaitaulaga o lo o talafaauto i tulimagu e fia o le lalolagi, ona o le Atua ma Lona finagalo. E faapea foi ona matou faatalofa atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, i Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, le tapuaiga a o tatou uso i le motu i Sasae, Faigamalo a Tutuila ma Manua, ia Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma upu i le Launiu Saelua, Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Matou te faatalofa foi i ao sinasina o le atunuu, i tina ma tama o lo o tapuai mau mai i maota ma laoa, ia faapea foi maota gasegase o lo o tausia faapitoa ai i latou. Faafetai i la outou galuega o lo o outou tui mai le mulipapaga ma faanonomanu i le Atua i lea aso ma lea aso, aua faiva o feagai ma le atunuu i so o se faiva, e le gata i le itu faaleagaga, ae faapea foi le faaletino. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Faapea foi ona matou faatalofa atu i nai o matou aiga pele, e le gata i Samoa, a o isi tafa o le lalolagi o lo o afifio ma papaaao ai ona o tiute ma feau ma galuega ma sailigamalo aua se manuia o aiga, nuu ma le galuega a le Alii. Ia matou te faatalofa atu foi i a matou paaga masani, ua le gata i inei a o isi atunuu o le lalolagi o lo o afifio ma papaaao ai. Faatalofa atu i le Malo tele i Amerika, i Seattle i Tacoma, i lau fetalaiga Faleono Filipo, faapea le faletua ia Pelenise Faleono, le nofoalo ma le aigaalii. Soifua manuia ia te outou i lena itu o le lalolagi. Faatalofa atu foi i le mafuta mai o matou paaga masani i le aitele i Kalifonia i Amerika, i lau Afioga Gasu Taulagi, ia e faapea Su Taulagi Siaosi. Faapea foi le afio i le Afioga i le Faletua ia Roma Isaako. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama o lo o outou mafuta mai pea foi i le tatou polokalama i lenei taeao. Ia, matou te faatalofa atu i le tapuaiga a le matou tama faaleagaga i lau Afioga ia Father Marcus Hazelman, o le Alii Pule o le Matagaluega Katoliko i Parramatta i le Puleaga Faa-Epikopo i Parramatta. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga. Faatalofa i lau Afioga Manaiaega, faapea foi Tavo ma Lucia. Faatalofa foi i lau Afioga Fuimaono Faamausili, ia faapea foi lou faletua ia Maria. Matou te faatalofa i lau Afioga i le faletua ia Kalameli ma le nofoaalo ma le aigaalii. Talofa i lau Afioga Tofilau, ia e faapea foi le faletua ia Samoa. Faatalofa ia Lise Mausii, faapea foi le tausala ia Elisapeka Leiataatimu. Ia, faatalofa atu i le Ekalesia i St. Mary's, i lau Afioga Falevaau Penese, ia ma le faletua ia Mareta, ia faapea le loaloa la outou Ekalesia i ona vaega eseese. Talofa i Ruti Hill, i Saint Aidan, i lau fetalaiga Leo, ia faapea foi le tausi ia Natia, lau fetalaiga foi ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi, ia ma lou tausi ia Lomiga, i lau fetalaiga Onofia, ia ma lou tausi le afioga ia. Ia, faapea foi le matou faatalofa atu i a matou paaga masani i Samoa, i pule o le tatou Leitio Samoa, le COFAMO, i lau Afioga ia, e faapea foi matou faatalofa atu i le fetalaiga ia Mulitalo, i le tatou, o ia o lo o fai ma fofoga o le tatou kamupani malosi o le Digicel, o lo o ia faia mai faalauiloa o a latou oloa, ia faapea ma isi faamanuiaga tatou te maua. Ia, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o le mafai ona matou faailoa atu o latou suafa a o lo o maimoa mai i lenei taeao. Ua 24 minute e tea ai le 7 i inei i Ausetalia, o lo o matou faasalalau atu i le tatou Ofisa Autu i Maota o Samoa. Viiga o le Atua i Bidwill Sydney, ia o lea o le a ta atu le pese nei e tova ai le tatou lenei taeao. E momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o lo o maimoa mai i lenei taeao. O le viiga lenei o le Atua mo outou uma. Ua O le viiga o le Atua sa lagiina e le aufaipese mai i le EFKS i Fugalei i si o tatou Malo o Samoa. Ia o lea ua tulai mai le taimi toe 26 minute ona ta lea o le 8 i le taeao. Ia o le auvaa masani lava a le matou ofisa faasalalau nei i Pidwell i Sini Ausetalia, o la outou inisinia o le fetalaiga ia Malo le Malamalama Michael Saia Toleafoa. Ia e faapea foi le isi auvaa o matou o le tausala o le Maota o Viiga, o le afioga ia Eliganoa Savaiinaea, le susuga ia Aionuu o le Malietoa. Faatalofa atu Aionuu ua e le mafuta mai i lenei taeao, ia ona o tulaga o le faamai ua le mafai ai ona e susu mai i le tatou polokalama, ae faatalofa atu. Ia e faapea foi ona faatalofa i le afioga i le Alii Pule o lenei alaleo o le YouTube o le Jennifer Foundation, i le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Saia. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau afioga i le Alii Pule, ia o oe foi o le Taitai o le Ekalesia i Rooty Hill i Saint Aidan, o le aao tusitusi foi o le Matagaluega a Parramatta. Ia malo lava le soifua alii Toleafoa. Faafetai i le alofa o le Atua ua tatou alafai mai i lenei taeao ma ua vaai atu foi o lo o maua pea le maualuga o le aoina o le masina i lau afioga. Ia, faatalofa atu foi le Suafa Manumalo, le Iesu Keriso i le faavae o le Ekalesia Aoao o le lalolagi atoa i lau Afioga i le Alosina Futialo, faafofoga foi le mamalu o le atunuu, o le sili ona taua i le faalogologo atu o le mamalu o le au faafofoga. Ia, lea ua uma ona e sula le alofa ma le agalelei o le Atua ma e momoli foi le faamalo i le tatou au faafogafoga, ia aemaise foi le tatou au faalogologo i lenei taeao e pei ona masani ai. O lea foi ua uma foi ona e faalauiloa foi, e le o atoa le tatou auvaa ona o le afioga foi i le tausala ua le maua foi avanoa e tusa ai foi ma sasa o le faamai, o le faamai oti po o le Koviti o lo o gapatia ai le lalolagi atoa. Ia, e lelei lava le tausala e usitai, masalo ana o se isi o taua e tiga ona fai atu e faasa ae sau lava. Ia, o le mea lelei ai e le mamao lava ia lou maota ma le tatou ofisa faasalalau. Ia, o le tausala, ia ua sili atu ma le 6 kilomita, lona uiga o se mea o le 30, se mea o le 25 kilomita e ke alu ai i o. Ia, ae faafetai foi i le tausala le usitai. Lona uiga afai lava e 6 masina o le a fai le sa, ia o le 6 foi masina o le a pologa ai le tausala. Ia e masalo e pau lava lea o le mea e usitai ai le tausala. O isi lava mea uma e oo i taua e le usitai i ai. Ae a oo loa i le mea lea e iloa e le tausala, e oo mai le oti, ia e le taitai toe migoi. Lona uiga la e mulimuli le tausala i le faavae o le soifuaga. Le faavae o le soifuaga. E lua lava mea, a oti loa ua uma ma le olaga. Ioe. Ia, e manatu foi ua pei e pei na le e i ai se mea o misi i le tatou polokalame. Pei ua le afio mai ia Susuga ia Ainuu o le Malietoa, ia, po o le afioga foi ia Iliganoa pei ona lausilafia ai. Ia, a ua, ae le, ou te iloa lava e au ia, o lea lava e i ai lana tapuaiga. Ou te iloa foi e masalo po o agapogi le tausala fua i le faasese fua o le Koviti e iloa po o i ai se mea o agapogi ai le tausala o le Maota o Samoa Viiga i le Atua Futialo. Ioe, masalo o lo o tapuai mai ma tatalo mai le tausala mo le tatou polokalama faaauau. E ui lava na le faatasi i inei, ia a o lo o i inei lona agaga e faatasi ma taua i tatou polokalama. Ia e faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala, malo le soifua ma le lagi e mama pe afai o e silasila mai. Ia, o le agaga lena o le faatalofa, ia, ou te iloa foi lava e asa lava le faiva e le asa le masalo. O tulaga foi i ai o lenei aso, ia, e moni lava le tele o tatou faatalatalanoaga, ae pei o se tasi lenei o faatalatalanoaga sili lea ona taua i le tatou polokalame. I le taumataga mai o le tatou polokalame, na tatou faasoa ma tau faamalamalama le mamalu o le atunuu i uiga foi o le mafuaaga o lenei polokalame, Ia, o le auga lava ia o viiga o le Atua. Pese lotu ia ma pese fina le e vivii ai le Atua. Ia, o se le a foi se faasoa e te faia, ia, e pei lava e lilifa lava i viiga o le Atua. Pei o le agaga lena o le tatou polokalame. Ia, peitai ia ua alualu ifo, ia, e ese foi faiga a le Atua. Ia, o lo o i ai le gasegase o si o tatou Malo. Talu mai na amata le tatou polokalame na amata mai le palota. Ia, lea la ua alu ifo ai lava ma taamilomilo ifo ai lava, ua sau lava, lea ua sau lava toeitiiti lava uma. Ia, ou te manatu la i lau Afioga i le Alosina po o i ai se mea ua e tapenaina mai mo le tatou faasoa foi mo le tatou au faafofoga i lenei aso. Ia, a o le i fuina le tuu atu le avanoa i le Afioga i le Professor, po o le a sona finagalo e tusa ai foi ma lenei foi vaega tele o le gasegase o Malo e pei ona feagai ma si o tatou atunuu, lea na fofogaina i le aso ananafi e le Afioga i le Faamasino ma le latou vaega, ia, ae faapena foi ona faalogologo ia pati ia e lua pei ona ua nofoilo ai le vaa o le Agasala i le tatou polokalame i lenei aso i le matau mai o le au faafofoga. E malo saunoa i lau Afioga i le Kapau Faasiga Toleafoa. O se tala mai lea ananafi, pei o se mea e ese ai laka faalogo. Aua ua leva ona tosotoso mai le faatinoina foi o le tatou Malo, po o ai se vaega o le a latou taitaia le Malo, ia sa tele lava faamasinoga. Ia, a o le faamasinoga lea ananafi o le fia faamaoniga lea, ia pe o faamaonia ma aloaia ma tusa ma le Tulafono, ia le faatautoga lea na fai i le faleie i fafo ane o le, Malie. O le Maota Fono. Ia talu ai o faapea ua loka le Maota. Ia o lea la sa tele ai lava mea ua tutupu mai i si o tatou Malo, pei foi ona e saunoa i le gasegase o Malo i ona upufai. Ia o le mea la lea sa tatou faatalitali mo le mea lea. Ia ua aumai nei le faaiuga, ia ese lata faalogo i le faaiuga. Ia e masalo foi ua tele isi ua manatu foi ua le tonu pe a pe le sao. Ia o le toatele foi o isi o la ua fiafia, ia ua maua se faigamalo tusa i le faalauiloa mai a le Faamasinoga ma lana faaiuga. Ia a o le mea lena, e pei lava ta te faaeteete lava i ai e talanoa i ai leaga o le Faamasinoga le mea. Ia ma la ua aumaia le faaiuga e pei o le tala lea e aumai, ia o le apili po o le faaiuga lea e iloilo ai mataupu o talosaga. A aumai loa le faaiuga, ia o le faaiuga lena. E leai se isi faamasinoga i luga atu. Ia pei o le mea lena e faaeteete e fai se lagona, e le oo foi i ai se malamalama tele foi i ia mea. E oo foi i ai, ia a mea foi lava ia e ta te iloa mai lea mea ma lea mea ma lea mea. A o se upu faapea ua oo i ai se malamalama tusa i alii faamasino ia ma tamaitai, ia o latou ua aooga faapitoa i mea tau Tulafono. Ia e pei la o le mea lena e se i vagana ai la ia le polofesa. Le taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa, ia pei o ia lena o le fomai o nei mea faapenei, e le gata i upufai o le tamaoaiga ma, ia pei o seiloga o ituaiga polofesa na e mafai ona fesoasoani, tau faamalamalama ma faapulapula le mea lea, pe o taoto tonu ma tulaga masani o le Tulafono. Ia e pei o le lagona lena, ia po o le a sou finagalo, a fia saunoa i ai, ia se i e fai foi sina au saunoaga, ona faafesootai ai lea o le tatou alii polofesa e faamalamalama mai. Pau lena o le mea e mafai ona ou iloa, e mafai ai a ta faalogologo, ia ma ave foi ta fesili i nisi mea e fia malamalama atili i ai. Ae lelei lava o lo o fia faafofoga foi a tatou paaga masani, ae faapea foi le paia o le atunuu, e le gata i inei o le lalolagi, ia ma si o tatou atunuu pele o Samoa. O le fia faalogologo lava ma fia faafogafoga i se saunoaga mai le alii polofesa, taitai foi o lea Vaega Faaupufai. O se tasi e i ai le tomai faapitoa i le atamai, aoaoina, ia e le gata foi i lea, ia e lauiloa foi o ia na o lo o pule o lo o faiaoga foi i le tatou Iunivesite i Papaigalagala. Ia o ia foi lea faalogo faapea na te sekia uma pepa o suega a le Iunivesite. Moi lava. Ia afai o lea, ia e tele lona silafia. E le o se taumafaiga foi lea faapea lea ua le faamanuiaina lana lana alu i le palota. Ia ae le faapea o se alu muamua lea. Ah, se tele foi tausaga muamua sa galue ai foi i le Palemene. Ah, sa i komiti o mea eseese ma Moi lelei. E tele foi lona silafia. O i foi i le Tulafono lea sa tatou faatalitali nei foi i ai i le sui faaopoopo. Manaia foi, tele lona finagalo na faaalia ai. Ah, le gata i totonu o le Palemene, a o mea ia na sau nei, toe faamalamalama mai e Professor, ia lea na sao lava. Ia pei foi la lea ua sau le faaiuga lea, ia pei tau faapena foi se lagona Toleafoa. Faafetai. Faafetai mo le tofa tatala i lau Afioga Lalosi Fuatialo o faafofoga le mamalu o le atunuu, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Ou te lagona lava o faasoa lava o lo o aumai ai feau ma lagona foi le faaosofiaga mai le Atua tatou te talatalanoa ai. O le manatu maualuga pei o lea na e saunoa faapea pei o le faaiuga lea o le mutaaga nei o mea uma lava. Ia, o le faaiuga lea o le apili. Ia, lea la ua mai nei le faaiuga o le apili, ia e te faaeteete foi e te soona saunoa i ai no tulaga o uiga o faamasinoga. O au la, ou te le fefe ai. Na o le Atua ou te fefe ai ia Futialu, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ma e le o se faavae o faamasino, o se faavae o le faamasinoga. O le faavae o tatou, o le faavae o Samoa, lea e te faalogologo pea o lalau pea i luga o upega tafailagi pe a talatalanoa ia tulatoa o le atunuu aemaise foi o le faavae popo o Samoa. O le a la le mea e te fefe ai pe a faapea o lou meatotino na faavae o tatou matua. E oo uma ia tatou ia pe te fiafia le FAST pe te fiafia le HRPP, e le o se faavae o se HRPP po o se faavae o se FAST, po o se faavae foi o le tautua. O le faavae a Samoa e i ai lou aiatatau e te talanoa ai, ma e te le fefe faamatala. E le se faavae o faamasino ia na faia le iuga lea a le apili. E le se latou faavae. Pau lava le latou galuega na fai, o le latou lauliliuina lea ma aumai le faavae, la ua aumai. Lea la ua aumai, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia te au ia, e i ai le mea e sili atu. Leaga o lea lava e i ai lava le mea lea e tupu nei, e leai se isi e sili i luga o le faavae. Ioe, e sao lelei. O le faavae a le Atua, faavae Samoa i le Atua. E leai la se isi e sili atu i luga o le faavae. A o totonu o le faavae, o lena o lo o faatonutonu mai ai. A, e i ai le tala lea o le, o le fautaga poto na alu fau lona fale i luga o le papa. A, o le fautaga o le vale na alu fau i luga o le agoge. A, lona uiga a agi matagi ma afa, ua soloia. A o le faavae o le tagata poto, po o Samoa na potopoto, popoto, lea na faua le faavae i luga o le papa. E le tatau la ona tafea, e tatau ona tumau. Ae e faafofoga atu la oe, o oe e ona le faavae, e le se faavae o faamasino. Ae faalogologo atu la i ai, o lala na e iloa loa i ai, o lo o i ai ia mea i totonu o le faavae lea, e puipui ai le faavae. Lea la lea tatou te faatali ai, leaga le manatu o le lautele o le atunuu, ai ua uma i i. A o lau talitonuga, e leai. E o le mutaaga o mea uma o le Atua. E le muta mea nei, o le Atua. O le suesuega o le amiotonu o le Atua e le muta. E alu lava seia tau i le aso e te maliu ai. O suesue ai le amiotonu o le Atua. O lea la ua ou faalogologo i le afina le faamasinoga ananafi, ia ua ta vaavaai atu, pei lava e fiafia ae le fiafia tele. Leaga la e i ai lava le mea la e i ai i totonu o le loto o le tagata Samoa, a, o lea e pei e foliga mai ua maua le mea na manao ai. A la lava, a o ai na faia le faavae? O lou tama. O le tama o tatou, o tatou matua. E leai se isi o tatou e le i i ai se sao o le faavae nei. Lea ua tatou faamoemoe nei i le faamasinoga, na le toaono tagata. Ma le faavae na fausia le sili atu ma le 100+ ia tagata atamai o si o tatou atunuu mai nuu uma a Samoa. A lea ua sau nei le faavae. O lea la i la e manaomia ai la tagata atamamai atu e fai ai o latou tofa la na fuafua lena la vili Professor Afualo. Po o le a foi sona silafia i le itu tau aoaoga. Aua o le mea nei, o lea ua tatou finau i le manumalo, Aua tatou le finau i le amiotonu o le Faavae. Afai la o le a malepe le Faavae o Samoa i sa'u lava talitonuga, o le malepega lava lea e fiu e toe faasao. Aua foi a toe faasao atu foi, ae aumai foi le isi vaega fai o le mea lava lea sa i ai. Lona uiga o le a tatou alu sese ai lava. Ou te le faitio la i le iuga o le faamasinoga, ae ou te manao lava i le Faavae ia pau lava i lana tonu. O le, o le, o le mea lea ta te faalogo ai i le tele o taimi, a, o Samoa, a, o Samoa ua uma ona tofi. O le ala lena na ou fiafia ai ina ua lau mai le faaiuga i le aso ananafi. Manaia la, a, se i tatou vaavaai lea i totonu o le Faavae. Aua o lea na ou te iloa na malele le Ao Mamalu o le Malo, o le aso 2 o Aokuso e faataunuu ai le mea lea ua faataunuu ai le Faamasinoga i le, i le, i le, e finale le, le finale ananafi. A o le aso 2 o Aokuso, toe tasi le vaiaso. Lona uiga la, se i tatou vaavaai la i le Faavae, o lena la le a fai le faamasinoga a le atunuu. Aua ua uma le malamalama. Afai o le malamalama lea o faamasino le liliuga o le Faavae o le atunuu, ia lea ua silamio le atunuu, faalogologo le atunuu i le finagalo o faamasino ia. E le o latou o Samoa atoa, o latou na o ni tagata mo le galuega, pei foi o le galuega a le Afioga i le Professor Afualo. E le faapea ua faiaina Afualo i le i le fuina le i le palota na faapea le ua aveese ai ona agavaa. E tumau lava le atamai o le o le Professor ma le susuga foi i le alii fomai o le tamaoaiga. E faapena uma lava tatou, e leai se isi e mafai ona aveesea. Pau le mea lea e i ai i le taimi lenei, lea ua tatala mai le tofa o e na avatu ai le faatuatuaga, ia lea la ua molimau le atunuu. E tofu lava le tagata ma lona tali. O au ia, o lau tali i ai, a, lau lava tilotilo i ai, e le o paleni, e le o fetauvi ma le Faavae. Ia, o le tilotilo o isi, o la e fetauvi. Ia, tilotilo i le Faamasinoga, o le mea lena. E le faapea la e faafefe mai tatou faapea mai e sa ni tautala ai. O le mea la sa ai. O ai, o ai ona faaupuga nei faasa? E faasa pe a pe a e faaleagaina. O lea ou te manatu, ou te le fai atu ou te tetee i le iuga la e sau, e le o paleni i lau faalogo. Ioe, ae a i ai auala i totonu o le Faavae e mafai ai ona toe faatonutonu. Ia, e le faapea a sau se isi pule i lou falefaigaluega, a o oe e ona falefaigaluega, o oe e ona le factory, ae sau se tagata faigaluega, ae fai atu e oe le faavae o le mea lea e fai ai, ae sau le tagata lena pule, fai mai e pule au. Ou fai atu, o au e ona mea. O au e ona le kamupani. Fai mai, o au e pule. E faapena lava le ata lenei. E tasi lava le fai atu o le owner, alu e malolo. E faapena la le mea lenei. O le mea la lea, tatou le mamalu o le atunuu, aua tatou te faatuatuaitiiti. E i ai le mea sili atu i le mea lea na tupu ananafi. Ae tatou faatalitali, ou te iloa e manaia le tonu lena. O le a tagai sao loa i le afioga i le Professor, tala mai lana tofa leaga ou te iloa e umi se taimi e saunoa i ai. Ia, o ke masalo o le agaga foi lena o le atunuu, o e masani i a tatou paaga o lo o kulikuli mai lava le tatou polokalama, ia ona o mataupu faigata ma le ogaoga faapenei. Ia lea la ua aumai le faaiuga, ia masalo foi ua feeseeseai foi finagalo ma lagona o le atunuu. Oi lelei. Ia o le pau lava la lea o le mea e tauto'a ai, o se isi na te faamamaga e i ai sona silafia i mea faapea. Oi lelei. A ua lelei, o le a ta le tapese lea, se i vavae ai foi. Ia se i tuu mai Afualo i le malae, se i saunoa ai Afualo. Ia ona ta toe fesilisili foi lea i ai e faamalamalama atili, ae manaia le faafofoga. Ae faafefea la pe a vili atu le mo le professor? Ia, a o le matua faanoanoa matua oti lava le mea. Aua o lea ou te vaai atu nei ua toatele lava le aufai faatalofa mai faatalitali mo le tofa tatala. Aua ne i ita se isi, e pei ona fai atu Futialo, e le se faavae o se isi e toatasi. O le faavae o Samoa. Ia lea ua aumai le finagalo o le O lea totino le faamasinoga, ia tatou fiafia. E le o le mutaaga lena, tatou fiafia, tatou faalogologo, e sau pea malama, sau le aso, ia tatou faatoatoa, tatou ia o le HRPP, ia faatoatoa, tuu le faatuatua i le Atua. Aua o nei mea uma lava Futialo, a leai se alofa, mai mo le taimi. Ioe, po o le a lou faatuatua i le Atua, po o le a lou fai mai e te sao, a leai sou alofa, Mai mo le taimi. O le popolega lea e i ai nei, ne i mea ane ua tatou o sese ai lava e oo mai le faavavau. O le ala taua lena o le taimi lenei. Ia, a o lea ua uma ona ou molimau atu au ia, e le faapea ua fai atu, leai, e leai lava se isi vivii ia. E feoloolo foi lou iloa i le tatou Faavae. E le soona tatala fua, leaga o la e toatele atu e lava le silafia. Ae a ta faalogologo atu i le paleni, na ta fesili loa lea i tagata e sili atu, tagata e sili atu, tagata o lo o sili atu. Ia ae le avea ma mea o le a le faaleo ai foi se mea, leaga o le musumusuga o le Agaga Paia, e le faapea e ave, e ave i tama valevale, ave i tagata foi lele e te i ua oso mai ai se, se lagona fou. Pei e tau faamalamalama atu lena, tau faatoatoa ai le mea lea na tupu ananafi. Ia lea ua fiafia le toatele o le au supporter o le FAST, ia ou te iloa le au supporter o le HRPP, ia ou te iloa la e i ai le latou agaga o lo o tuu pea le latou faatuatua i le Atua, pei ona saunoa ai foi le tama ia Tuilaepa ananafi. Ia, ou te iloa o le upu sili lena ona taua ananafi i lau faalogologo i le Afioga i le Palemia tausi, tatou tuu i le Atua. Ou te iloa lena. Se i saunoa foi le Professor po o fea mea e tuu i ai. Ae ua lelei. E lelei o masalo o le a faapena ona fai. Se i tuu atu le avanoa lenei e se i fesootai le alii Professor po o i ai. Ia ona faagasolo lea le tatou polokalama. Ia a o le pese lenei e vae ai foe, ia se i faafesootai le tatou malo faaloalogia masani i taeao Aso Toonai i le Afioga ia Afualo, le Taitai o le Tautua Samoa, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalama. Ia a o le pese lenei faanofo filemu ai ma faanofo malie ai le la outou maimoa mai, ia ma la outou silasila mai, ia ma la outou faafogafoga mai i le tatou polokalama i lenei taeao. O le pese lenei. Ua ta le 8 i le taeao i Sini Ausetalia, ia o viiga na a le Atua sa lagiina e le Ekalesia Katolika Roma, ia mai le afioaga o Siufaga i Falelatai. Momoli atu ai alofaaga i le faletua o Falevaau Paulo Penese, i le faletua ia Mareta. O viiga na a le Atua e momoli atu mo lau Afioga i le faletua o lo o feagai oe ma gasegase. Ia o lea ua i luga o le laina le tatou alii Professor mai si o tatou afioaga i Samoa pei ona silafia, o ia lena o lo o faia pea le faasoa ma le tatou polokalama i taeao Aso Toonai taitasi. Ia lea faafetai i le Atua ua maua mai le avanoa o le Professor, aua masalo o se tasi nei o taeao ese o le tatou Malo o Samoa, ia ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga i le afiafi ananafi. Ia o lena ua outou silafia, ia ua tele foi la outou finagalo masalo e le o ioeina e nisi o le paia o le atunuu ia le faaiuga ua aumai e le Faamasinoga. Moi lava. Ia ae i ai foi i latou ua ioeina, ia o le mea lava e faapena ona fai. E eseese lava ia finagalo, ia ae peitai, ia e le maua se tonu ia maua nei ma le Afioga ia Toleafoa. Moi. Aua e moni lava maua, ia e le i oo ma aoaoga i i le mea lea e tau i le Tulafono. E leai foi se isi o maua na i totonu o le Palemene. E leai ma se isi o maua. Ae a ma talanoa atu pei lava maua o isi tama sa i totonu o le Maota Fono. Moi lelei. Ia leai o si poto masani lava lea e tau fai atu ai na mafaufauga. Ia ona o le alofa lava i le atunuu o lo o maimoa ma faafogafoga mai. Ia o le mea la lea, ia lea ua faatasi mai le tatou alii Professor. E faatalofa atu i lau Afioga i le alii Professor, lau Afioga Afualo, o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia e malo lava ua faaavanoa mai lou taimi i lenei taeao se i e saunoa i le mataupu pei ona e faafofoga mai ai i lenei taeao. Ia masalo foi ua logo foi si o tatou Malo o Samoa i le faaiuga ananafi. Ia e lelei le fesoasoani mai, masalo e tele fesili o lo o i paia o le au faafogafoga ma le au maimoa i lenei taeao e fia tali a latou fesili. O i la i lau saunoaga, ia o le a maua ai le tali, ia ma toafilemu ai finagalo o vevesi. Ia, e faatalofa atu, malo lava le soifua ma le lagi ma saunoa maia o lea o lo o faafofoga atu le atunuu. Ia, e faatalofa atu Futialo, ia, po o le alosina foi i lau Afioga, ia aemaise Toleafoa ma le Tapaau Faasisina, ia ma le paia o le tou laulau, aemaise le Maota o Viiga. Ia, e faatalofa aloaia atu foi Samoa i lau faafofogaaga, po o fea lava o e maua mai ai le tatou faasoa. Ia, faamalo le soifua i lenei taeao fou. Malo le soifua laulelei, aemaise foi o le viiga e toe faafoi i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei, aemaise Lona faamaoni ma Lana amiotonu ia i tatou. Ia, faatalofa atu. Malo lava soifua i lau susuga i le fomai o le tamaoaiga, a Dr. Afualo, le tulaga lea ua faatalofa atu le tatou Maota Viiga. Ia, o le faatalofa lava lena o le au faafofoga i lenei aso, tupu ma ee o si o tatou atunuu. Ia, ou te iloa e, ua nofo ilo le vaa o le aiga Salevalasi i le tatou atunuu i lenei taimi. Ou te iloa foi lea e le o po malae i tulaga ua taupati mai foi le atunuu e aumai foi faalogologo i si au saunoaga e tusa foi ma tulaga o gasegase o Malo, o lea ua malele le Faamasinoga i le aso ananafi, ia faapena ona tuuina mai mo latou faatauaina. Ia, a o le tulaga pei ona saunoa le Afioga i le alo o Sina ia Futialo, ua maua ma te le i i ai i totonu o le Palemene. Ae e i ai lou manatu leaga o au o le tagata kerisiano, o le meaalofa lena a le Atua a Iesu na aumai ia tatou, o le a tuu mai le Agaga Paia, ia tou te faatasi. O lona uiga la, e ui lava la e i ai se Samoa e le i oo i totonu o le Palemene, ae a faalogologo i totonu o le Palemene, o le agaga lea a le Atua, ua tatou i ai faatasi uma lava i ai. Ioe, tatou te le faapea e tau alu lou tino i o i finale i le Palemene, e te nofonofo ai ma e faalogologo mai ai, ae faalogologo lava i le leitio, o lou agaga atoa lena aua e le te te'i e faalogologo, ona o la e avatu lou agaga i ai ma tapuai. Ia, pei o le tulaga lena. A o le tulaga lea ua fia avatu ai foi sina tatou faifaimalie le tatou talanoaga e maioio lelei le tulaga lea, aua o taimi faapenei ua le ogatasi le futia ma le talitonuga o le mamalu o le atunuu. O lea ua manatu ua sau le iuga o le faamasinoga, sao, sao, ae oo mai loa i le faaiuga mulimuli, sese. E i ai le upu e masani lava ona ou talitonu ai pe a oo mai i aso faapenei lau Afioga i le Fomai, e i ai le e sili mai, e i ai le e sili i le ua muamua mai. Lona uiga, tatou mafaufau ia Iesu, ina i ai le tagata i luma o Iesu sa faia, lea la e tau faapea o Ioane e sau e teuteu. O teuteuga ia ua aumai, ae ou te iloa, ia, na o lau Afioga e oo lou silafia i sisi atu mea i tua atu o lenei mea. Ia, ae ou te le iloa po o fea mea o le a amata. O le tele ia o fesili ia i inei. O fesili paopapa, ia, o fesili lelei, o fesili faamalo, ia, o fesili le ita, lea ua alu nei. E se taimi lau atu, ae o le a tuu muamua le avanoa i le tatou talatalanoa. Atonu e tali ai nisi o fesili ia i luga. Faafetai foi i le au faifesili. Faafetai foi i le au faafesili. O le taimi muamua lea ua ou faataga ai fesili na tuu i luga o le tatou polokalame. A o le tele lava o taimi ou te le faataga. Ae onosai tatou fesili se i mulimuli fesili i le Professor, ae saunoa ia lau Afioga i le Professor faamolemole lava. Ia, lelei, ia faafetai Toleafoa. Ia, e, ia, e Samoa e le o toe po, e le o po se lilo aemaise foi o le, o le faaiuga lea na aumai ona o le pili foi lea a le, a le, a le Attorney General, ia ma le, ia ma, ma, ma faamautu mai la ia, ia mea uma nei o faa-Palemene, Ia, pei la o le vaega lena lea na aumai lea le iuga muamua, e, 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 e faaleaogaina, Ae a faapea e le, e le mafai ona faataunuu ia le suiga o le fono lea le Palemene, a le Fonousu muamua lea e faamaape uma ai ia, ia tofiga. Ia, ona toe foi ia lea o le Faamasinoga e toe iloilo le, e toe silasila totoa i le latou faaiuga, i le mea lea e tau o le, na ala e faaaoga mai ai la le, lea sa faaaoga mai foi e latou lea sa fai le faatautoga o le le doctrine of necessity, Ia, pe masalo foi ou te faasamoaina o se, o se mau mo, foi lele mo se, mo, mo, mo se talafeagai, Ia, le foi lele mo se mau e tatau ona talafeagai, pe faapena, just, it's a necessity document, It's just a thinking, Ia nā la, ia ma toe asiasi, o le mea la la na tupu, ia ae manatua na uma loa ae te i ua oo mai le malelega a le Malo. Ia. Ia o le malelega la lena lea la le taoto mai ai nei e aumai ia, ia aso ia se i, se i oo i le aso 2 o Aokuso. Lea la e i ai le, le, le malelega e tatau ona fono e feiloai uma lava le Palemene i le taimi lena. Ia, o i ai manatua le alu lava faagasologa ia faamasinoga pei lava o le iuga lea na i ai i le faamasinoga i mo mea o petitions a. Ia po o sue foi lea na i ai. Ia lea la ua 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 feoloolo lava la lea ua ua fai ua ua faiaina ai nofoa le HRPP. Ia. Ia aemaise le tele lava o na tasi lava le faamasinoga lea ua manuia. Na o le faamanu na o le nofoa o Fonotoe. Ia a o matou uma lava lea e afio mai. Ia e leai ma se nofoa foi lea na faamanuiaina. Ia, o le tulaga la lena na na taoto mai ai, ia ae ia oo atu i le aso Lua, aua o le malega lena na aumai, ia oo atu i le aso Lua o Aokuso. Ua ua tatau ona na uma uma mea nei o faamasinoga ma ua i ai se, ua uma foi ona fai ni ia ni ia mea nei o faiga palota pe a fuafua i ai, aemaise lava la nofoa ma mea nei. Ia aua e pei o le uiga lena, ia ae e faigata na faamautu uma ia le tele o mea na aua o lea e le i uma faamasinoga lea o le a oo mai le aso Lua. Ia ona tatou toe foi loa lea i le vaega mulimuli lena o le iuga foi lea o le faamasinoga a faapea e le faamalieina ia i totonu o le aso e 7 e tatau ona usu ai le fono ma fai tofiga. Ia ona asiasi loa, ona toe foi loa lea e toe vaavaai ai la i le faaiuga i le latou le gaoioiga lea na fai lea na faatino i lalo. Ia o i ina la lea la ua tagofia ai loa la aua lea ua ma tautolu o le faamasino maualuga lea sa i ai Faamasino Sili ia ma Sui Faamasino Tamaitai e toalua. Ia o latou na lea sa iloiloa o ia o Leilani ma se i vale foi ia tafatafa o la suafa ia ma Mata. Ia pei o latou na toatolu lea la sa toe iloiloina ua toe foi loa la i tua i le gaoioiga lea na fai. Le faatautoga lea na fai lea na aumai le iuga e faaleaogaina e le tusa loa ua soli Tulafono, soli faavae. Ia lea la o le lea la ua aumai nei, ia lea la ua ua talia faale-Tulafono i le iuga mulimuli lea ua aumai. Ia aua lea ua toe foi ai ona ua uma le 7 aso e le i faamalieina le ia le ia ia le ia le lea na aumai le faamasinoga, le faaiuga o le faamasinoga lea na fai. Ia pei la o tulaga faapena lea e se ala lagona lea i ai nei tagata. Ia i le le gata foi i Samoa ia ia e faapena foi i fafo. Ia e moni lava foi lea aua o le upu moni lava ia ua matuai fevaevaeai lava le atunuu. O le upu moni lava le tala lena. Ia, ia o lea la ua toe aumai nei ma le faaiuga lea. Ia, ia e sao ai le tala foi lele, o le savali foi lena le one step forward and two step backwards. Alu alu a forward march foi le alu luma e laa i luma koe laa. Ia, e se i vaai ane lava aua o le faamasinoga ia ta te faaaloalo i ai aua o le isi lea aua o le vaega sili lea ona taua o faigamalo faatemokarasi i totonu i ai. Ia, ae a tupu mai loa ia mea faapenei, ia pei ua ese foi lagona ia o le ona o le mea ona o le pumuni lava ia ona o lea sa fai le faaiuga muamua e le faaleaogaina. Ia lea ua toe aumai nei o lea ua faaaogaina ona ua le mafai ona fono i totonu o le 7 aso. O lona uiga, a tatou vaavaai i ai i le iuga lea na aumai, o se faaiuga na fuafua mai, it was a premeditated foi le decision, aua la e iloa lelei lava e le mafai ona fono i totonu o le 7 aso lea. Ia na ona toe o atu lava ia toe aumai loa ia pei foi lea ua faaaoga o se it's a scapegoat policy. Foi le decision a lea la ua toe o loa la e toe aumai le e faamaonia ma faatulafonoina ia le faatautoga lea na fai. Ia, o le moni lava e sao lava le tala foi a le tupulaga, and only in Samoa. Ia, aua o mea nei, o tala nei, o tala nei, aua lea la ua fai ma mea, ou te alofa la au ia i le tofa, i le tofa felilua, i le tofa saili, i le tofa mamao foi lea a le Faamasinoga. Ia, aemaise o le tofa paia mai le Atua e taiala ai ia le faaiuga mo le amiotonu mo tagata uma. Ia, a lea la ua sao, fai mai e sao, a lea ua toe fai mai toe sese, toe. Ia, lona uiga, e faapenei lava, a faapea la le taotoga mai, lona uiga, ua e le, ua e le talitonu loa, ua e le mautonu. Ia, ae ia te au lava ia, mo au lava ia, o foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai Tautua, ia, o lau tatalo lava ia i le atunuu ia i ai le filemu, ia filemu pea. O mea uma nei e tutupu, mea uma e tutupu, e tutupu mo le manuia o i latou e mata'u i le Atua. O le afioga lena a le Atua. All things work for the good of those who love the Lord. O le a foi la le tatou vaavaai atu ai i lenei taimi, tatou te le iloa po o le a le finagalo o le Atua, le a fifemi tatou. le feau lea e aumai ai nei mea e tatau ona tapenapena ma ma fai ia lelei ia faatinoina o matafaioi. Aua o le upu moni lava ia, e le tatau ona fesopoai foi lea, ua manino lava ia le Palemene, o le Kapeneta, ia aemaise foi o le Faamasinoga. Ia pei o tulaga la na i ai, ia e oo foi la i le Malo, ia la foi ua manino lenei ia pitolaau ia i le faatinoina, ia ae ae aua e le uma, o lau au tilotilo i ai, ia na o sina vaega ia aua o lea e faasolo lava. Ia manatua o lea e faamalumalu mai lava ia le aso Lua lea na fai ai le maleleaga. Ia, o le isi foi la lena lea ua tatou te le iloa po o le a, ia aua o le moni lava ia ona o lea sa ou i ai i totonu i o. E uma loa le palota, omai uma lava lea la ua atoa uma mai. Ia ona omai loa lea faatautoo. O ai la le Vaega Faaupufai o la e i ai le numera, ia e faatautoo uma i totonu e i ai le Ao o le Malo, ia ma fai ma le Fofoga Fetalai, faapena foi la ma le Palemia, ia ma le Palemene atoa lava. Ia ma filifili ai foi lea e le Palemia lana Kapeneta aua e pule lava le Palemia. Ia, o mea uma la na e tutupu i le taimi lea ina ua uma mai le palota. Ae, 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 a o la e la ua uma ona faatauto uma loa, ua i lalo ai o le faavae e tatau ona atoa uma fuainumera. O tatau ona i ai uma nofoa faatumu, uma nofoa o le itumalo ia. Ia, le taimi la sa matou i ai e 49. A o le taimi la lenei, o lea ua 51 lea na faaopoopo, lea la ua 52. E tatau ona 52. Ia, e tau lava la i le taimi muamua e usu ai le fono, ua i ai uma le fuainumera lena ma tamaitai lea e se 52. Ioe, 52. A faapea nei la, a faapea o i ai ni sue po o ni tagi foi lea, ia o mea la na e faaauau aua e matua e uma le faatautoga muamua a o la ua atoa uma nofoa. Ia, ae faagasolo loa la i lea ma sue. Ia, a sau lava la lau tagi ua e faiaina, ia, ua e aveese lou nofoa, a la ua uma ona faatauto, la e na atoa uma nofoa. La e sa atoa uma nofoa. Ia, afai lava la e uma ifo pe fia sui ou pauu, ia e pauu lava, ae ona i le taimi muamua na fai ai le faatautoga, la e sa atoa lelei fuainumera. Ua maua mai le eseesega o le mea lena ma le mea lea ua tupu nei. E le mafai la ona o atu i totonu i o na o se vaega e le atoa le fuainumera e faatautoga, ou te talitonu e le o le faavae lena. O lo o manino lava le faavae e malamalama ai le faavae ma le isi mea ia o le a le Malo ia ma. A oo foi la faapea foi la e oo nei i le aso Lua lea, ia se i mataitu lelei aua i le taotoga lea e taoto mai, aua o lea ua mautinoa ua avanoa isi nofoa pe masalo pe 5 pe 7 Ia isi ia, ia ae le taulia aua le, ia o nofoa uma na lea o le a leai ai. Ae manatua la o le mea sa masani ai, e avanoa nofoa lenei ina ua uma ona fai le faatautoga. Le mea, le taimi foi lea na ou i ai au ia na fai uma le tautoga o la e atoa uma le 49. Ia ona faagasolo loa lea ia o tagi. Ia a pau ai lava la, ia na e toe alu lea e toe fai lou, pe le mafai foi ona e toe alu, ae toe omai, ae toe aumai tonu nofoa na i le taimi a o la ua uma ona faatauto aua o lea sa atoa uma le fuainumera. Ae a oo atu nei la i le taimi nei, o lea, o la e tumau lava le numera lea i 26 o le FAST. A lea la ua leai nei, ua le atoa, ua tele ia nofoa ia ua leai ai i lalo o le HRPP ona o faamasinoga nei. Ia, e le mafai la ona fai se, e le mafai ona fai. Se e e tatau ona fai faiga palota laiti faaatoa lelei ona fai ai loa lea i le faigamalo. Aua o lea ou te tilotilo atu au ia i le mea lea la ua finau mai nei ia le taotoga lea e taoto mai le faatautoga lea se ia o la e na atoa le 26 ia ia le FAST. Ia manatua la lea sa solitu le ia le HRPP ona e i ai foi a latou mafuaaga tatau ia. Lea foi sa finau ia lea na faamaonia ia e sui tamaitai ia ona ua ese le faauigaina o le faamasinoga. Ia lea la na usitaia lava. Ia a o le taotoga la na lea i ai, aua o le iuga lena ia la ua i nei la ua toe sui le tusa o lea ua toe sui le mafaufau o le faamasinoga. Tusa o lea sa i ai le mafaufau. Ia o mea foi e ia o tatou e faigofie ia na malamalama ai. I aua aemaise lava pe a faapea lea ua e tilotilo atu nei ua e faapea ia o mea nei o usa conditions nei lea na aumai. O aiaiga nei e tatau ona usitaia, a le usitaia ia o le a toe olo e toe faasao le e faasao le mea sese. Ia vaai o le tele ia o finauga, ma o mea foi nei e tumau leaga lea o le a fai ma ma suesuega foi lea ma a alo ma fanau o le atunuu. E le na o tatou la i inei, a o le lalolagi atoa i mea nei o faamasinoga. O lea la faaaoga nei ma silasila totoa i ai i finauga nei ma mea nei e fai i lau au la e tilotilo i le faatemokarasi lava ia e matuai lelei lava. Matuai lelei lava ona o lea ua vaai ua tau fai tulai uma mai totino nei o o nei taua nei o le faatemokarasi e faatino le latou pitolaau. A o le fesili taua lava i ai, o fea le tuaoi? O fea le tuaoi e oo i ai le malosi o le auaunaga? Ia aua o le mea lea ua aumai nei i le faaiuga lea ia o latou o le faamasinoga e sao lelei lava, they are the guardian of the constitution. Ia ae manatua la o le faavae ia lea e ese latou lea sa latou tapenaina le faavae ina ne i te i la ua feeseeseai le faauigaina, ia ona faauiga loa lea i lea le faamasinoga ese po o ai e faamasino i ai. Ia ona alu ai lea i lea, ae le o le uiga lena lea sa faataoto i lalo o le tatou tuaa. Pei o le mea la lena lea e tele lava na fesiligia foi lele i ai le fesiligia le amiotonu o le faamasinoga. E tatau lava la ia i latou o alii ma tamaitai ua lautogia foi lea i tofiga maualuga faapenei. Ia faamaoni, e le aoaia e la upu ia taumafaiga po o lea upu. Ae a o le mea lena ia aua o tatou uma lava tatou te fefe-matau i le Atua. E masani o au ia ou te faamanatu i au tamaiti aoga, le au matutua ia mai foi e oo ai i lou aiga ma lau fanau. Ia e fefe i le Atua. Aua o le Atua na te fasioti lou tino faaletino, toe fasioti ma le tino faaleagaga. Ae ou te fefe foi isi, i le fefe i le isi tagata ola, i le isi tagata ola, aua na o le tino lava e mafai ona oo i ai lana pule saua foi lea, a o mea e lua, na o le Atua. Ia, e faapena foi la lau au tilotilo i ai le faapenei, a le lelei na fai iuga mea ia ma o Samoa le atunuu tofi e mamala. Ua vaai foi ita i ai i le tele o mea e tupu mai faapenei, e le gata o ekalesia foi nei faifeau pe a te ua i ai ni eseesega ma tagata lotu. Ia, ae ta te vaai i ai ni pe te i ua fetuu e le faifeau se i vaeane lava lau faafofogaaga Samoa. E matautia mea tutupu. E matautia. Ia, e faapena foi la mea faapenei. E tatau lava ona seu silasila. E le faapea o oe na nei a o au mua taeao. O oe na nei a o au mua taeao. Ia e faapena le faiga o faaiuga aua e tumau pea ma e manatua pea i le agai i luma o le olaga. A o lou au ia, o lau au ia vaavaai i ai, ia o lea ua aumai le faamasinoga, o lea ua aumai le iuga, ia ou te le fai atu foi la mea o le iuga e a ma a, o lea lava e malamalama. Ona lea ua uma le iuga muamua, lea sa faaleaogaina, a o lea ua toe aumai, lea ua faaaoga, ona ua le usitaia le 7 aso lea na. A o lea na manino lava i saunoaga a le Ao o le Malo, e leai ma se isi, o ia, o ia e toatasi e i ai le pule e valaau ai le Palemene. Ia, e pei la o mea faapena, ona o mea na o le faavae, ia malamalama lelei ai, aemaise foi o le faafofoga a le atunuu, po o fea lava e faafogafoga mai ai. Ia, o lau au ia tatalo ia maua pea le filemu. O mea uma nei e tutupu e aoga mo le agai i luma. Afai foi o i ai ni lape i pou uma nei po o totino nei e tolu o le faamasinoga, oi o le faatemokarasi o le Kapeneta, o le Palemene ma le faamasinoga, ia o mea na lea e tutupu e teuteu ai le agai i luma mo le faamoemoe. Aua o le faatoa tupu nei mea ia tatou. Ia, ae ou te faafetaia foi lea ona e le o i ai ni e le o i ai nisi lagona foi le pei o isi atunuu e a faifai atu lava ua leai ia, ia ona tagoao loa lea o tagata, ia e le o faapena. E le o faapena le lagona lea i ai ona o le faakerisiano lava ia, ia aua o matou ia, ia masa foi o le faatoa uma le matou le fono le ia le usugafono a le matou ekalesia, le Ekalesia Metotisi, ia. Ia lea sa ou le avanoa ia, sa ou usufono ia, ou te faafetai foi i le Ekalesia ona ua toe lautogia foi au i le Komiti Tumau. Malo I le Komiti Tumau. Ia o le viiga o le Atua, o le valaauina ia aua ne i faia mo tatou. Ia toe foi ai i le Atua lona viiga, ia ona o lona alofa ma lona faamaoni. A o mea faapea, ia na manino lava saunoaga foi a taitai o le Ekalesia Metisi e aua ne i, e leai se, e leai se faaituau i le Ekalesia. E aua ne i i ai se lagona foi lea faapea a mea o na faaituau agai i le Malo, pe faaituau agai i le FAST, po o ai lava, leai. O le matafaioi lava ia a le Ekalesia ia tatalo mo mo vaega uma aemaise i latou ia e feagai o le gasegase-a-malo o le atunuu. Ia ia te au lava la ia, ia e manaia ia o le usugafono. E le i i ai foi, e le i matou te le i talanoa foi i ni polokiki. Na o le pau lava le mea ia o talanoa i polokiki a Iesu. Manaia ia o le talanoa i le polokiki a Iesu, ae ese le fiafia. E filemu foi lou loto. Ia, a o le talanoa, ia, a o le polokiki la, e avatu loa ma le polokiki faalelalolagi i totonu, ia ua le malie loa. Ia le manaia uma le usugafono. Ia faaee foi lea o tofiga mulimuli na na valaau mai foi ia faaee le professor na e sao i ai i matou molia le I le professor. Ia le professor o le Kolisi Faafaifeau Piula ona o le taimi muamua nei ua talia ua talia ai la koneferenisi a Samoa ia le o le a amata polokalame o le Masters degree i le Divinity ma le ia ma le Theology a le Kolisi. Ia te au ala ia te faafetai i le Atua ona o se miti foi ua leva ona tapena mai e toeaiina, ia a o lea ua faataunuu i le matou vaitaimi. Ia o se laasaga alualu i luma la i luma o le galuega talai a Iesu, pei o le valaauina o tatou uma lava e tatou te o e fai tatou uma soo. Ia pei o le vaavaai atu la na i lototoga, ia a o lau au ia o le faaiuga lava ia, o le faaiuga faamasinoga. Ia e le o a foi ni tatou tala, ia aua e faapena mea foi na e fai ni koe apili, aua e faapena e fai apili ma mea faapena. E pule foi le tagata ia afai lava e te le o fiafia i ai. Ia, e le mafai ona tatou, aua o le tele o taimi nei, ia ua eseese avanoa e faaali ai ia lagona le fiafia o le atunuu. Ae o afai e le o tonu ma sao le faaiuga, tatou te vaai lava i ai i le tali e aumai e le Alii. Moi lelei. Tatou te vaai ai aemaise o Samoa le atunuu tofi. Ia, a o le mo le taimi nei, ia, o lea ua aumai le iuga, ia tatou, se i tatou tilotilo i ai le iuga. Aua lea la, Ke le iloa pe a mea e soisoi gaga ai le afioga i le Alosina. A o au lava ia, na ia, na mai le amataga lava, na ou talitonu lava o le iuga lea e aumai. Ona ina ua aumai le iuga muamua e faaleaogaina le a. Ia le faatautoga, ia sau loa ma le vaega mulimuli la lea i totonu o le 7 aso. Ae a uma leai, ae ona toe asiasi loa lea i ai, ia na ou iloa lelei lava o le e oo i ai i le mea lea, aua foi o le iloa lelei lava e le mafai i le 7 aso lenei na ona faatino ia le valaau o le Palemene, ia aemaise foi le toe aumai ma le maliega. Ia, o lona uiga, o se fuafuaga foi lea na fuafua lava i le mai foi, aemaise latou la i le tuuaina foi, ae faapena ia mafaufauga foi pe a tilotilo aloaia lava i ai. I mea foi le, it's like, it's something where it has been premeditated. I le outcome. Ia lea la ua toe foi nei ai, ia. Ona e pei o la e tetena i finagalo se i tulou o le atunuu a toatele e le i mafaufau. Ae o lau au na ia tilotilo na ou iloaina lava e oo i le mea lea. Ia, ae se i tatou vaavaai lea aua o lea e faatalitali le aso le aso 2 o Aokuso. Ia, aua e le toe mau ma le vaiaso lona tua. Ona o lea lava e Gafua lea, le aso Gafua ona tua atu. Ioe, ia aua e manatua foi la oe o la ua aumai nei le ia le avea'i a le Faamasinoga ua lea ua aloaia, ona ua le mafai ona faataunuu i totonu o le 7 aso lea, ia ma nisi, ia, o lea foi la ua faapea mai, ia ua tatau loa na omai ia le Malo ma le FAST, ia femeai ma latou i totonu o le, e foi lea ua tatau loa ona o ese ia le caretaker lea i ai. Ia, ae e faiga, e le faigofie. E le faigofie ona o la e foi e i ai mea la e foi o le faamasinoga lena, a manatua o lea e taoto ia seivagana ua usu le fono ma mea uma nei faamalie le, e pei o mea faapena. Ia, e se i tatou vaavaai pea. Malo saunoa, ia, ou te iloa, ou te manatu ua lea ua manino se le pei o le kuaka lea o le mea lea na moomia lea ua manino mai. O le a toe le isi tolu kuaka o le tatou faatalatalanoaga. Mai muamua lava le Afioga i le Professor, ia, le avea foi lenei itula e te manatu, ia, o lea ua e taua le tulaga lea, ia, o se tasi foi o taimi muamua nei ua o le professor lea, ia, lea na maua tala i luga o lau Afioga i le professor na e momolia le professor lea i totonu o le Ekalesia Metotisi ma se tasi foi o lautogia, ia, o se faia tele lea o le o lau Afioga aua foi le paia maualuga i ou aiga, ia, se tama fanau foi o le nuu po o le itumalo foi i Salega, ia, ua oo sona malosiaga, ia, po o sona tomai, ia, po o sona tulaga foi e faaeaina faale-aoaoga, ia, ua mafai ona momoli ai se polofesa i totonu i le nofoaga i Piula. Ia, pei o mea na e saunoa ai, e le lava upu a Toleafoa e faamatala ai le agaga fiafia o le tatou polokalame, momoli atu lava le faamalo, malo le tau. E ui lava i tele o mea lava o lo o faapena ona faaleagaina ai lou tagata, ia leai o le Atua, na o le Atua lava e le mafai e se isi ona faaleaga ma faasagatau mai pe a faapea i le Atua. Ia o le tasi lenei mea e le o silafia e le mamalu o le lalolagi o Samoa, lau Afioga o le Professor. Lea na e momolia faapitoa lava le Professor lea i le Ekalesia i totonu aua foi itu tau aoaoga aua foi le talalelei o Iesu i le lalolagi aemaise lava le Ekalesia Metotisi. O se faaeaea lea e lagona ai le mimita o le tatou polokalame, aemaise foi o e e moni le latou fiafia e mafuta mai le Maota o Viiga, ia na ua faaleo atu ma se auala faatauvaa. Se taimi saunoa Futialo se taimi o i luma avatu ai se atoatoaga, a ona lea ua tau i ai le tatou talatalanoaga, ia, o le faamanuiaga lea, alofagia e le Atua, faamanuia pea i lau Afioga aua le galuega a le Atua, ia faapena ona avea oe ma fetu taiala i aoaoga uma lava a le Ekalesia, ia faapena ona mulimulitai ia moni se polofesa se tele lava o le Ekalesia Metotisi. Ia, ua tautia le mea ua oo i ai le Ekalesia Metotisi i le faaeaea o i ai, ua i ai polofesa momoli aloaia e polofesa lava i totonu o le Ekalesia ma tamafanau o le Ekalesia. Malo lava. O le mea la lea o le a oo atu ai se faamatalaga a lau Afioga i le Professor, e i ai nai komeni ia e omai. O le isi la komeni lea, lea ou te manao e faiga le faamalamalama pea le tatou au tapuai. O la lava e le fiafia i lau Afioga i faiga palota ia sa fai. E le o sau i totonu o le tatou talanoaga a Futialo. Ona lea e sau nisi mo mea o SL e le o tau mai sona suafa. Ae la e fai mai, se Toleafoa, soia e te mafaufau soo. Ua kiga taliga i lou malamalama soo, soia e te mafaufau soo. Pe faapea mai o lea ua faiaina ia le Afioga i le Professor, e le o le mea lena faamolemole, e le o le mea lena o lea ou te mafaufau ai, o lea ou te mafaufau e tau faaleo atu ia mo mea o lagona, o lagona o tagata ua oo mai ia te au, e fai atu ai, e faapuupuu ai, aua a lau uma le tele o nei fesili, ia, e uma lava le 5 itula, 7 itula tatou nofo nei e lau, ma tali mai le Afioga i le Professor. O le mea lea e faamalulu atu i le sui usufono lea, malie ia lou finagalo, aumai i totonu o le, lea e talanoa i le faaiuga o le Faamasinoga, tatou te le o talanoa i ni faiaina o ni sui. E i ai le isi sui lea e fai mai, lea e fai mai nei, fai mai, o le tau soo lea o le suafa o le Atua. A, ia, faapea o le tau soo lea o le suafa o le Atua. I pe a amen se mea nei, a, a o faaiuga, o faaiuga na faia e tagata, e le i faia e le Atua. A, tusa la ou te faamalulu atu ai, sa lelei lava lagona ia, a, e tau soo le suafa o le, ae vaai, afai foi e tau soo le suafa o le Atua, leaga o le polokalame lenei o le polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e autu lava i lagona e faasoa faatasi ma le Agaga Paia. Ia, a faapea e te le, te iloa e le fetaui e te mai ai, ia, na la ua tatala le avanoa. A, ia, lea le uiga i te faitau ai i o outou fesili. O lea ou te tilotilo atu i fesili nei nei, ia, fesili lava foi na le, foi na le e uiga i tele o cases ma tulaga na. Ae ou te manatu, e nei luga o le, i luga o le YouTube fesili, a o tele o mea, ua ua tali mai lau Afioga. Nei mea ane ua alu le taimi i le faamatalaina o tele o fesili a le mamalu o le atunuu. Lau Afioga Professor, ou te manatu le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ou te le i faanoanoa ananafi i le iuga. Ma faasoa nei ma le Afioga i le Alosina i le taeao le faia Ou te le i faanoanoa, ua tau i le lagi lou fiafia i le faaiuga. Ona ou te talitonu, na pau lava lea o le auala e mafai ona faasao le Faamasinoga, o lana faaiuga. Ioe. O lea la na sau lava le Faamasinoga, o lea la faatoa mafai loa lea i i ona talanoaina loa lea, leaga e makilatila lava le eseesega o le iuga muamua ma le iuga lona lua. A le sese se mea i lau Afioga i le Professor, e le mafai ona faasao. A le sese e le mafai ona faasao. O lea la talitonu, ua uma ona malele le Ao Mamalu o le Malo, o le aso 2 o Aokuso, o i ai, ma o na o ia lava e i ai, e i ai le malosiaga na te fai ai le mea lea ua fai e le Faamasinoga ananafi. Ia, lea la na manatu ai loa, le ala lena o lou fiafia, ona o lea faatoa maua lava le avanoa e soalaupule ai loa le angle lea. Aua ou te talitonu pei ona saunoa lau Afioga Professor, na loka lava e le Faamasinoga le latou faaiuga muamua, ua fiu e taumafai e toese ua le mafai. Ioe, fiu e taumafai e toese ma le mea lea na fai muamua, ia, pei ona e saunoa foi lea i le 7 aso, ua le mafai. Ia, ia ona manatu la lea, ia, tatou faatalitali i le afina i le isi mea lea, ia, le ala lena e fesili atu ai i lau Afioga i le Professor, ia, o fea o i ai lou talitonuga i lea tulaga? Ia, faafetai. E malo lava le, aemaise foi le toatele o tatou paaga, ia aemaise foi le faafogafoga mai a le atunuu, po o fea lava o maua mai. O le, e se o pea sau sau fesoasoani foi lea i si uso na aumai foi lea ia sono ai foi ia finagalo e tusa ai foi o faapea o lea na ona ou faiaina i le palota. E sao lelei. Ae e i ai le mafuaaga na ala ai na ala ai ona ou faiaina. E le mafai foi ona ou alu gugu aemaise ona o le tulaga ona ou molimauina le le amiotonu o mea na fai. Moni lelei. Ia pei o le mafuaaga la lena na ala ai na ala ai ona ou faiaina au ia ma ou talitonu au ia o le mea na tupu aua feolo pe ana faapea e maua se 30 pe 40 pe 100 foi ia na o le 8 lava lea na ia palota ia na ma eseese ai, ae le gata i lena, e 12 ia palota e le i mafai ona faitauina. Po o le a, ia ua musu la tausia i na tulaga ia, ae ou te talitonu e feoloolo le palota lea i totonu, ia ae o le mafuaaga lena na ou manao au ia i le amiotonu e tatau ona fai. Ia a lea ua ese le mea lea ua i ai, ia le ia o mea uma e lea ua aliali mai ai ma tau mai ai ia le tulaga lea e taoto mai. E aua foi tatou te aua ne i e fefe e te alu e saili le amiotonu. Po o le a lava, po o le a lava le mea e feagai ma oe. E fesoasoani lava le Atua. Fesoasoani le Atua e tatala foi le faitotoa. E tele tagata e o e ui mai ai le musumusuga a le Agaga e fesoasoani mo oe. Ia, lona lua, o na e foi e i ai ia nisi o faapea mai po o le a le mea e tau soo ai le suafa o le Atua. Ia, e, ou te ofo lava au ia pe afai o tatou Samoa o le na faavae, faavae i le Atua tatou uma lava. Moni lelei. Ia, ae ona o lea e i ai le filifiliga saoloto lea ia te oe po o le a lau tapuaiga, po o fea e te alu i ai. Afai la e te le, e le masani lou, lou olaga ma lou mafaufau ma lau gagana, afai e te le afea lava le Atua, lona uiga, ia na o le faasalamausau lava le mea lena e te mafaufau oe i ai. Moni lelei. Ae, ae e aoga, o le tautau o le Atua, o lou tautaua o Lona Suafa, o la e te ave le viiga. O la e te ave le viiga i le Atua, po o a lava au mea e fai. E oo au foi ia i mea ou te alu ai, e te le teitei ona ou fefe e fai lau molimau. Moni lelei. Ou te le mafai ona ou fefe, ou te ave lava le faamuamua e faafetai i le Atua, po o fea lava mea, mea tetele. Aua e te solomuli loa, ia ua e le tautaua le. Ia le lola ia, ae fesoasoani foi lea, aoga foi manatu faapena e aumai, i toe mafaufau ai foi ia i latou na faapena, afai e te le o mafuta i le Alii, ia, taimi nei ua tatau ona e mafuta i le Alii, ua iloa le sau a le Koviti lea e sau ai te i ua maua ai oe. Ia na, ae talo mo oe, ia, e faaola lou agaga. O tatou Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Ua uma ona vaelua i ai o tatou matua le valaauina mo le finagalo o le Atua, o le faavae lena o le Atua. Ia, ae pei o le tulaga nei, a o le taotoga ia lea e i ai le Faamasinoga, ia tatou o ai ia ma talia le Faamasinoga, aua o lea e faagasolo, manatua e le i taitai le, o lea lava e alu ia Faamasinoga ia ma mea nei e taoto mai, ia pau le mea se i aua o lea ou te le i faalogo i se i se talanoa mai a le Afioga i le Palemia Tosile i ai po o le a le ma pe uma fai se tali anapo aua ou te le i faalogona i ai. I le tali a le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa anapo, o se tali ou te iloa se tali e to'a ai le atunuu. O le mea ua aumai nei tatou tuu loa i luma o le Atua. Na o le Atua lava e mafai ona faia nei mea uma lava. Ia, lea la tatou te faatalitali le isi, lea e faamalo mai ia ia se tasi lea o sui, le faapea mai lana saunoaga i lau Afioga Professor, ia, o faamasino nei ananafi ma le faavae ua leva ona sau ai Samoa. Ia malo lava le saunoa maa, le susuga ia Maa Tulimanu. Ia, o le tasi lea foi na lea sui o Ali Vaea, ia, malo le soifua, sao lava o le faavae mo Samoa uma. Ae se i o tatou vaavaai, ia, po o le a le isi faagasologa o lo o i ai si o tatou atunuu. Lona uiga, o lea lava e iloa e le mamalu o le atunuu e le i uma le taaloga. A Futialo, se i saunoa i le tulaga lea na ou avatu oe pe te soisoigagā i le... O la ua silafia, a pei foi o le mea lea e saunoa ai le alii polofesa, a, e tatou faaaloalogia pea le faaiuga lea e i ai, a, ae tatou mataitu pea, po o i ai se isi mea toe tupu mai. I, lea e faamaonia mai e Fina le Vaitovi Filemoni. Ia, soifua manuia i lua afioga, e pea foi i le afioga i le tatou Malo, le Afioga Professor, ia, le Maota o Viiga o le Atua. Ia, leai se filemu i le faaiuga o le Faamasinoga ua i ai nei, ua feteenai le iuga muamua ma le iuga ananafi. Ia, ua leai se moi. O lona uiga ua leai se moni a le Atua i le mea lea. Tatou tilotilo pea, o lea la ua uma, o lea ua taoto le faaiuga lea. A o lea la o le a tatou faatalitali i le tatalaina o le Palemene lea o le a afio mai ai le Ao Mamalu o le tatou Malo. Ia, o lea sau le mea lena. Ia, se i onosai lava Professor se i alu atu pea ia nai komeni o le mamalu o le atunuu. Ia, o faavesi pua, fai mai, se soia, faamaualalo ia. Ia lea Futialo, lau fai mai e tau ta faamaualalo, faamaualalo ia ma le loto tiga ua, lea ua finatiga o le a faavae pe a savavali se soia le tau faase, ia inu sina Panadol. Ai inu so Panadol i. O au ke le inu Panadol. Ia malo lava Faavesi, malo foi le fesoasoani mai i le tatou polokalame. Ia o isi fesili me ia finale, ia finale ia fesili e ta te le fia lauina i luga o le tatou ea. Masalo tilotilo foi oe ia po o le a se finale pia la e fesili finale fia malamalama le atunuu i lau Afioga i le Professor i le va lava lea i le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, ia, ma le tulaga lea ua tupu mai. O pei o lena lea e sau ai le fesili lea a Piu Iva, pei finale te manatu pei o le agaga lena o le fesili, ona o lea ua tilotilo uma lava tagata i le malelega lea na pau mai o le a faataunuuina i le aso Lua. Ia, a o lea ua te i ua oso faafuasei mai le, ia le, ou te manatua ai le tala foi lena i le Tusi Paia Futialo, lea e faapea na e tofa Iesu, a o lea ua sou le sami, Ia fai mai loa lea o le ausoo, se fai atu ia ia, a, ia, a lea na leaga atu ma loa ia Peteru fai loa Iesu, a, alu ma loa Iesu fai loa, ia alu loa la e savali mai, a, savali ma loa, na toe sui loa le mafaufau o Peteru, pau loa le sami, a, o le mea lea ua tupu nei, a, o la e lava e tofa le Ao Mamalu o le Malo. A lea ua sou le, lea ua sou le mea, a, ia e tatau ona tulai mai, a, ia ma o le mea lea ua tupu nei, na toe sui loa le mafaufau o le Faamasinoga, pau loa i lalo, a, i le mea lea ua i ai nei. Aua na sao mai lava, sao, e fai atu lava e sao. Ia lea ua sau nei le mea, ua sao sao sese. Ia e sao ai le tala a se tasi foi o tulatoa faigavua o le tatou polokalame. Tatou talosia ai le mea foi lea, le a foi le mea lea le vao mala, vao mala, vao manu. A. Ia pei o le agaga lena o le fesili lea, a, e tele fesili a le sui lea, a pei o le agaga lena, pei foi lea, o le agaga lena o le fesili. Ia. Ia o le, o le, o le taua o le fesili, manaia le fesili, ua e aemaise lava la i le va lea, i le va tausi lea o, o, o totino ia e tolu, a, o le faamasinoga, o le, o le, o le a foi o le pulega, a, ia le executive, a, le i le Kapeneta, ia ma le, ma le Palemene. Ia matua la o le Malo la e foi i ai malosiaga la e i ai i lalo, a ua uma ona ave i ai e le Faavae. Aemaise lava la taimi faapenei ma le ia e le mafai e le mafai e le Palemene, e le mafai e le e le Kapeneta, e le mafai e le Faamasinoga ona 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 faasopolia ia ia le latou pule agai i luga o le o malosiaga la ua uma ona ave e faavae i le Ao o le Malo. Ia, o mea la na e tatau ona malamalama lelei i ai, aua e pei o le mea lena i le maleleaga lea na uma atu nei, sa manino lava le saunoaga a le a lana Afioga foi i le malosiaga la ua avatu ia te ia i lalo o le Faavae. Ia manatua foi o le o le tamaaiga lea e tulai mai nei, ia o se tamalii foi ua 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 loa ma ma afu lana tautua, ae o se tamalii foi ua ua lava tapena i mea nei o Tulafono. O le loia foi e oo foi i le e oo foi i le masiofo. Ia e malamalama uma lava la i nei i mea nei e tutupu, ia aemaise foi o gaoioiga a le Faamasinoga ia ma Tulafono. Ia ae pau lava le eseesega foi lea, o le taimi e fai ai le faaiuga a le Faamasinoga ia, aua e fai lava e i latou foi o la e ua tofia e faamasino i lea vaitau i lea vaitau. Ae ou te talitonu au ia o la e malamalama i ai. Ia o le o le o le malelega foi ia lea na tuu mai, e le i sole tuua fua foi lele a faasamasama na manino lava lana saunoaga. Ia la foi la na aumai ai ma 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 aulape la na faataoto atu mai ai e le Afioga i le Ao o le Malo. Ia ua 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 e oo lava i lenei vaitau, ia ona o le social media ua tatala le avanoa i so o se tagata, i so o se tagatanuu o le atunuu e faaali ai lona lona finagalo. Ia o se mea lelei, o se auaunaga lelei tele ona o lea ua maua le avanoa mo tagata uma. Ia, a o le isi foi itu, ia ua avea foi le tatala o le a le faaaoga o lenei tomai faaonaponei ia po o le tekonolosi lea, le technology. Ia ua ua faaaoga ai e tagata ia le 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 malosiaga nei faa faatele mo mea o fesootaiga televavave e fai ai ia e fai ma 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 auupega foi lea e faaali ai o latou manatu e e faaoo ai le le tiga po o le a lava ia pe pe te pe te tago foi e faafiafia se isi pe momoli atu ai foi ni alofaga i ia ma e ua tele foi mea ua ta vaai ia ola mo le tau faavale tau faasee foi lele e fai mai oe ia oe le lea ua te ia la ta te iloa lelei lava o le ia o la e o la e fai mai tala foi a o le aoga lena o le avanoa ua tatala aua leaga ou te manatua le taimi na tau faaofiofi mai lava le le a foi le ina ua aumai totonu le ia ia le mataupu lenei o le technology lea ia sa tau augatata foi lava e tilotilo i ai ona o le tulaga. Ia ae ua au le isi tagata na tele na ou na ou finau malosi e aua ne i taofiofia fua le avanoa ia. Aemaise lava le taimi na ou aumai i totonu lea na aumai ai le le Digicel ia mo mea ia o telefoni manatua o mea uma nei fesootai uma lava mea nei i lalo ina ia tatala loa le avanoa lea ua tatala ai mo le atunuu. Ia, e le na o tatou la lea e tupu ai, aua o lea foi e tupu i atunuu uma lava o lea foi. Ia, e lelei la tatou o lea tatou te le o, e le o faasa foi, e le ia te au ma e leai se mea o le a taofi ai fua. A o le tele o isi atunuu lea e pei o Saina atunuu tele matua, matua kapu lava le tele o le faaaogaina o le tele o le mea nei ona ona o le tulaga lena. Tulaga lea Ae ese le Professor o saunoa le le sui lea o Kovana, Kovana mai Niu Sila. O le sui lea, o le tele ia ona fesili ia aumai, ae le o i ai ma se fesili o lauina atu ona e leai ai lava ia fesili fina le e sau. Ia e tele lea la ua mauaga le le fesili e tatau ona lau atu. O le fesili a le sui lea, faapea, po o fea e agai ai tatou talanoaga, o lea ua tumalo le FAST. Finito. O lo o fesiligia uma po o le a se isi tatou talanoaga, se mea tatou te agai ai foi lea faapea pe i se mea o faasolitulafono na fai le FAST. A o lona manatu atoa e aofai mai ana fesili, ua tumalo le FAST. Lea la na ou manao se i vaelupe a se i ou tautala atu i le sui lea Kovana, Kovana, malie lou finagalo, tatou o faapena, manaia lou faasoa, ia e le, aua sou manatu e poloka ia tagata foi na le pei e le faaaloalo ma le tatou talanoaga. Ae ou te manatu, leai, leaga lea e le i uma le taaloga. E mau ai pea ia lou foi faasoa, ia, ma lou foi manatu. E manaia foi finagalo o Kovana, Kovana. Ia te au manaia foi, a, ae leaga e le i uma le taaloga. Lea tou te faalogologo mai, o lea e avatu fesili i Professor, e le, o le logo o le gata, o le logo lava ia na o le Faamasinoga. E le i ta le isi logo e maualuga atu mo totonu o le Faavae. Lea la e le i faia le taaloga o le malelega o le Ao Mamalu o le Malo faamolemole. O lea ua, lea ua aumai le faaiuga o le, o le Faamasinoga. A lea e faatalitali le atunuu i le malelega. Le ala lena ia outou malie, onosai, o lea e tau faasoasoa atu i le Professor e aumai sona finagalo. Ae le faapea, ia, saunoa lau Afioga Professor. Ia, lei, e taua ia, e lelei ia o finagalo o le atunuu. E aoga foi ua fesili e malamalama ai. E moni mo le taimi nei ia, ona o lea ua aumai le iuga o le Faamasinoga ia, lea ua lagolagoina a ia le faatautoga lea sa fai i lalo i le 26. A manatua foi la 26 na lea lava e tumau ona e le i i ai se faamasinoga foi lea na fai ua faiaina ai le FAST. Na pau lava le fai le faamasinoga lea faatoa uma nei o le faamasinoga lea Fonotoe. Lea na maea nei, lea na manumalo ai ia le HRPP. A o isi faamasinoga uma lava, ia, lea na e le i manuia, a lea faagasolo. I le tulaga la na i ai. Ae o le iuga ia le faamasinoga ia lea ua aumai, ia, ona e fua la i luga o le 26 ma le faatautoga lea na fai i fafo, lea na fai mai muamua e le faavaea, a lea ua toe fai mai, a lea ua aloaia. Ia pei o mea la faapena e tatau ona fesiligia. A o lea e le i suia le fono, Se i avatu lava le fesili lea Upulasi Mauala, ua tele tele fesili a Upulasi. A lea le se momoli manu le lea ua tali le professor a le fai mai ia o le fesili i lau Afioga Professor, o lea ua uma ona aumai le o le Faamasinoga Apili o le Solitulafono ma Soli Faavae, le faatautoga i le faleie, o lea ua toe aloaia. Is this possible faamolemole Professor? Se i toe fai mai tasi mai lava faamolemole. Lea e fai mai pe mafai la, o le a sou silasila i ai, aua o lea ua aumai nei le faaiuga e solitulafono le mea lea na fai i lalo o le faleie. Ia, a o lea foi ua toe sau le aofina le, le faamasinoga, lea ua aloaia. Sau ma le fesili faapea, is this possible? Faamolemole lava Professor. Ia, a foi la le fesili, a foi le fesili tele lava lena lea la ua feagai nei ma tatou. Manatua, manatua ina ua aumai le iuga muamua e le aloaia. A, a, lea la na, lea la na ave ai loa e le HRPP fai le latou tagi i le Ofisa o Leoleo. A, manatua o lea e taoto foi, le isi lena vaega tele lea e taoto nei. A, na ua i o i le, i le Matagaluega o Leoleo le, le tagi a le HRPP ua tatau ona fai moliaga. A, Ioe, o le, le, le ua i ai, manatua foi o mea e fua i le, i le faaiuga muamua lea na aumai, ona o lea na soli le Tulafono. Ia, la la ua galulue ai ia, ia, ia leoleo ma, ma i latou foi ma, ma nisi loia i, i le tulaga lena. A o lea la ua, ua toe aumai nei ua faaleaogaina. Se i, se i faauta la i ai i le mea lea ua tulai mai nei. Ua, ua, a lea ua, lea na faa, lea na faa, lea na aumai e solitulafono, a lea ua toe aumai, lea ua toe aumai le isi iuga e le solitulafono, ua faafefea nei la ona fai moliaga ma mea nei. A. Le, le feteenaiga lea ua i ai nei i le tulaga lena. Ae sao lelei le fesili. Sao lelei le fesili. A. Ia, o le tali lava ia lea ou te, aua e, o le, o le, o le, o le faamasinoga lea ia tatou. A, na, le, the answer o le, o le tatou, the court is now o le public opinion, a, le, le, le tagata uma lava, a. Ia, e faigofie, tou te malamalama lelei lava i le, i le tulaga lea e taoto mai ai, a. E talosia ia ona o le i naunau tele avao foi manao i le ufi ae fefe i le papa, a. I le nei naunau tele foi le, you know, e tele ni i'a e omai foi ua ua masaesae le upega se i tulou Samoa. Ona pei o le mea lena lea e i ai le faanoanoaga foi faapea ua umi e le i e le i i ai se faigamalo. O lea lava e faaauau lava e le e le Malo tausi le i ai se i se i uma lelei mea nei ma atoa lelei fuainumera nei. Ia ona ona faagaoioi loa lea, ma e le toe e le toe i ai se se isi e faalavelave. Ia i le tulaga aua o lea lava e taoto mai e le mafai foi la ia te au lou talitonuga leaga faavae na uma na e le mafai ona faatonu atu e le Faamasinoga e o e usu le fono a lea e o atu na e le atoa le fuainumera. Ioe. Ia a lea ua a lea ua le le i faia faiga palota laiti. i le tulaga lena. Aua manatua foi e pei lava ona ou faamanatu atu muamua, o le mea sa masani ai i le taimi na ou i ai foi au ia, na ona uma le faiga palota omai loa ua atoa uma mai fuainumera, omai loa i tonu fai loa ma le faatotoga. O le Fofoga Fetalai na i ai uma le Ao o le Malo, ia ma le Palemia ma matou uma, uma foi fai le faatotoga ma mea uma. Ia, uma loa, ua la e atoa le fuainumera, ona sosoo ai loa lea ae faaalu ai le faamasinoga, faatoa alu ai loa le faamasinoga ia faapea atu e ave lau tagi, po o ai lava. Ia na alu loa lea, pe ae pau loa i le taimi lena la ua i ai, a lea ua uma ona fai le faatautoga lea sa fai i luga o le fuainumera lea na atoa. Ua maua. Lea sa fai i luga le faatautoga o le Palemene lea na atoa le numera o le Palemene i le taimi lena, ae le i faagasoloa faamasinoga. E ese la le mea lea ua tupu. O lea ua muamua faagasolo faamasinoga, ae le i, ona o lea sa fai le faatautoga lea na fai i fafo, lea la ona fai mai muamua, e le faavaea. A lea ua toe fai mai, lea la ua toe aloaia. Ia, ia faamasinoga e. Ae sao lelei lau le fesili a le atunuu, sao foi nai uso ma tuafafine na e fesili mai. O le isi fesili lea pena le Atonio Mataafa mai le fai mai, please fast supporters understand head of state, o lea fai mai fina le na o le Ao Mamalu o le Malo na te faatautoina. Ia, a tatou, o le tatou fina lea, the court only job is to protect the laws. Court's job is to protect the law passed by the parliament. Lona uiga o lo o faapea mai ia a fina lea Atonio Mataafa, o le Tulafono o le Palemene, ia ona aumai loa lea i le tatou Faamasinoga. Ia, la e manaia lelei lava, la e malamalama le atunuu. Ioe, o le toatele o le au komeni lenei, faafetai lava. La e komeni mai luga o le point. E kolaiki lava komeni ia e sau fina le pei e le fiafia e fina le le tauga o fui o le le pe faitio atu se isi i le i le mea lea ua tupu mai ananafi. Leai, aua e taua, e taua Toleafoa, ia aemaise foi Futialo. Aua e manatua foi le matafaioi lava ia a le Palemene, o i e pasia uma ai Tulafono. O i e avatu e soalaupule ina ia faitauga muamua ma le faitauga lona lua ma le lona tolu. O se so o se Tulafono lava. A o le amataina ma le tapenaga o le Tulafono, o i le o le matafaioi lena a le Kapeneta, a le Malo, a le Malo lea lea le Pule Faatonu, le Malo lea le tulai, le Cabinet, le Palemia ma lana Kapeneta. O ina la, o lea e i ai uma lava i lalo i i ia Matagaluega uma lava a le Malo ma Faalapotopotoga ma Pisinisi Tumaoti. E oo foi la i le tele, lea i lalo uma o le faamalumaluga lea i le Palemia ma lana Kapeneta. A i ai la ni Tulafono e tau faaofi, e amata ona tapenapena mai i Matagaluega, ia pe manao foi Faalapotopotoga Pisinisi Tumaoti e oo lava i Pulega a alii ma faipule i ni Tulafono, na i ai le auala e faaui mai ai, aua o lea e i ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia e aumai ai o latou finagalo, ona tapena mai loa lea i ina o le Tulafono, i i lava i lalo o le Palemia ma lana Kapeneta. A uma loa la ona tapena mai i lalo e le Attorney General ma latou uma, faatoa aumai loa lea i totonu o le faitauga muamua la, e aumai loa lea i le Palemene, aua e le mafai ona pasia, e le pasia e le Palemia ma lana Kapeneta, e pasia e le Palemene. Ia na aumai loa lea i le faitauga muamua, ia aumai loa tilotilo mai ai ia silasila mai ai le Palemene, ia ona ave loa lea i tua i Komiti, Komiti Faa-Palemene. Ia lea la i le taimi na ou i ai, ia e fa ea Komiti Faa-Palemene sa ou i ai, a o isi sa ou Sui Taitai, ae o le taimi lena la e matou te, o le Tautua Samoa la e o matou la e i le opposition. Ia, e aafia ma le Komiti o Tupe lena sa ou i ai. E aumai uma lava la ia Tulafono mea tau tupe, o Tulafono o isi Komiti, e aumai uma ia matou nei. Ona matou valaauina loa la i lea o le atunuu. Faasalalau, toe faasalalau loa lea lea o ai uma lava, so o se tasi lava e te faigaluega a le Malo, po o le po o Faalapotopotoga Pisinisi Tumaoti, po o Ekalesia, pe po o oe foi o la e fai le fatuaiga tausi i tua i nuu, e valaau, e i ai le avanoa e te susu mai ai, e faaali sou manatu, sou finagalo i Tulafono ia lea ua i i Komiti. Ia ona matou talanoa loa lea ma fesili ai, e aumai la fautuaga, o le manaia ia, o le taua ia o le sao lea o Komiti nei. Fautuaga la lea omai ma le atunuu, e matou te toe tuua i totonu o le Tulafono e toe teuteu lelei, ae le i toe avea mo le faitauga lona lua. O le faitauga lona lua la, o i ina la, E, o i loa la e talanoa ai loa lea e fai ai loa lea i le soalaupulega. Na faaali manatu uma loa lea o faipule uma lea i totonu i le Tulafono lea pe ua talafeagai, pe i ai ni mea toe faaopoopo. Ia na manatua la i ai le Komiti, ia na uma loa lea, ia a mautu uma loa, ia na faatoa toe avatu loa lea i le faitauga lona tolu la la lea, a lea ua i ai uma lava ia teuteuga lea sa finagalo i ai le mamalu o le atunuu lea na autovaa mai, e aafia ai foi ma manatu o isi sui faipule o isi itumalo lea faatoa pasia loa lea. O le faitauina lona tolu la, o ina la faatoa pasia ai loa, e le pasia e se Kapeneta, e le pasia e le Palemia. O le matafaioi lava la e pau tonu i luga o le Fofoga Fetalai ma le Palemene. A uma loa la ona pasia, o lauga uma lea na fai i totonu o matou ma faapena foi, o la e teu i totonu le mea e tau o le Hansard, mo mea o tusi faamaumau uma ai. A oo lea ina fesiligia se Tulafono, ona aumai loa lea i i, o i la le Faamasinoga, o latou la te tausiina. O le matafaioi a le Ofisa o Faamasinoga, e tausi e latou ia Tulafono nei lea e fau mai o i le Kapeneta ma le Palemene, ia ma faamatala le uiga lea, pe a faapea ua le ua le ua i ai se mea ua le fiafia ai se isi foi lea i le po o a lava le mea tupu, ia ona aumai loa lea i le Faamasinoga. A oo la ina fai le Faamasinoga, e toe foi Faamasino i o i le mea lea na lea na fau ai le Tulafono. Ina ia maua lelei ma malamalama. Manua le i le paipa le Futialo. I tonu lava la lea lea e lea e finagalo fai liu tonu lava lea. Faamalamalama faafia le professor. O Tulafono ia mai e le Palemene, le Palemene, aua e ese le le afioga le Pule Faatonu, o le Palemia ma le, a o le Palemene, Tulafono na e aumai e tausi e le, e tausi e le, e le Faamasino, a lea e faalogologo mai ia latou ia na faia le Tulafono, e ese lava le tausiga lea e tausi ai e Faamasino, lea la ua ta vaai nei i ai, ua tetee ai loa la le Palemene. Lea e fai mai RJ, RJS, fai mai, ia, o le mea moi lava, i le afioga i le Professor, o le mea moi lava, o le mea lea ua e sulu atu i le Faamasinoga, ia, ae pe ai lana TV. Malo, malo RJS, ioe, ua pe TV a RJS, ona e sulu atu i le Faamasinoga, ese le mea lea e sau. Ia, o le isi sui la lea, se vaai atu le isi sui lea pe ua, pe ua le sau ai, o le manaia o le sui lea, ua aveese le YouTube lona komeni leaga ai pei e sau e i ai ni upu, upu faale-manuia. E piki loa le polokalame e okomeki lava ona aveese lana komeni. A lea sau le isi ona komeni lea e noa ia lau fesilia'i Leti, fai mai, please, soia le pepelo, tuu laia o outou pepelo, ngā la e sa'o le faamasino, e le alofa Kumilifago i le atunuu. Faalogo ia outou ae le faia lona tiute, tuu laia e sili atu le Faamasinoga i le Ao o le Malo. O lea la, e lea e sau le fesili lea, o le, o le, o le, e sau lava ana fesili, e faaali mai lava lona tetee i le tatou talanoaga. Ae nisi mea i ai, atonu o oe o se tinā po o oe o se tamā. I, saunoa Professor. Leai, e taua ona fesili mai faapena, ona sa leaga e le o malamalama ia lena se ina foi tamalii, ia po o se uso foi po o se tuafafine, e le o malamalama. O, e ua uma ona ave e faavae, e i ai le malosiaga lea e i ai i le Ao o le Malo, e le mafai e le Faamasinoga ona tagofia. Na i ai, o, pei ona ou faamatala atu, o Tulafono uma lava e afua atu i i le Kapeneta ma le Palemia, ia ma Faalapotopotoga ma Pisinisi Tumaoti, ia ma tatou uma lava. Ona avatu loa lea i totonu i o, soalaupule le Palemene i ai uma ma sui uma o itumalo taitasi, ia ma toe teuteu, ia ma toe valaau foi lea i lalo o Komiti Faa-Palemene, ia omai le atunuu e afio mai e pe o toe aumai nisi manatu pe ua lelei pe aveese nisi. Ona pasia lona tolu loa, a uma loa la, ona faatoa aloaia loa laia, manatua, le taimi na oo i ai, e a oo nei ina pasia ia Tulafono, e fai le lotu, e matua, e faapaia, e matua fai lea le talo lelei e faapaia, aua o lea ua uma le Tulafono i luma, ona aumai loa laia o le matafaioi loa a le Faamasinoga, o latou latou te tausiina ia ma faamatala. A i ai nisi ni toatuga e le malamalama, ona sulu lea i le Faamasinoga. E tatau la i le Faamasinoga ona toe foi e tilotilo, e silasila i le uiga ma le agaga na ala ai ona fau e le toeaiina, e le Palemene ma ia mea nei. Ia, a o le mea lea ua tulai mai, ia lea ua tatou malamalama i le tele o fetenaiga, ua pei ua tele ua pei ua le ua le ua le fesili, ua le ua leai se fesiliaga foi lea i le mafuaaga ma le agaga na fai ai, a lea ua faamatala lava e latou ia le mea la e, lea la ua sau ai nei, lea ua vevesi ai. Ua tuu le Tulafono a le Palemene ae faia le Tulafono a le Faamasinoga. Ia, Ia, aua o mea na lea ua talia mai nei. Aua o le uiga o lau faamatalaga, e le o i ai i totonu o le Faavae tele o mea ia ua sau ai le iuga o le Faamasinoga, Professor. Sao lea? Ia, aua foi e faamatala e latou, matua foi o le faaiuga ia, o le faaiuga lava ia na e tutasi e fai e latou. E matou te le fesiligia foi, aua o lea ua uma ona faamatuu atu, ua avatu Tulafono. O latou la a sulufai atu tagata po ua soli le Tulafono po o le a, o latou la la lea la i ai, ua i ai uma lava ma mea o aulape i totonu o le Tulafono, e i ai ma faasalaga. E avatu, afai foi la latou faaiuga, e mulimuli lava i iuga lea e avatu i i ma pe fia le sala po o le a le sala e tatau ona i ai. Ia. Na i ai i totonu o le Tulafono, a na toe fetuunai foi lea latou e fua i ai, ia ma, ia ona vaavaai loa lea o latou, mea la na lea ua toe loia ma avatu a latou molimau, ia e sue uma mai uma ni nisi fesoasoani foi lea ina ia lagolago le mau lea e tau avatu. A o la ua i ai i o i Faamasino ia le agaga o le Tulafono. Ia, manua lava lea la tatou, Professor, lea la tatou oo, aua lea ua tele na oo i ai lau saunoaga i tulaga nei. A o le mea lea lea nei o le fesili mulimuli lava, ae le i alu se tatou pese ua leva ona tilotilo mai le alii faatonu ia te au. A, toetoe le vaai mai o le mamalu o le atunuu ua kuma au o le faatonuga o le tatou polokalame. O le se i faamanino mai le mea nei, manua lea e eseese ma le tulaga lea. E i ai malosiaga o lo o i ai e le Ao Mamalu o le Malo i totonu o le Faavae e le au ai le pule a le Faamasinoga? Faamolemole Professor. E i ai, e i ai, o la i ai. Ia. O la i ai. E le, e, la, e, leaga e le o malamalama i le toatele o le atunuu. A o la i ai i lalo, la i lalo o le Faavae. O la e puipui, e puipui e le Faavae ia le Ao o le Malo. I malosiaga na i ai. Ia, e, o au foi ia ou te le sole talanoa i faapena, i le Afioga i le Ao. E oo foi i le Faamasino Sili, e oo foi i le Faamasino Sili, ou te le, ou te le manao foi au e fai sau tala i, ou te faaaloalo foi au i ai ia le A la i ai malosiaga le Ao Mamalu o le Malo e le oo i ai le pule a le Faamasinoga. La i ai. Ia, o le, o le, o le, o le mea la lena lea e tulituli atu ai. Lona uiga, o le malosiaga lea o le Ao Mamalu o le Malo, o lona malelega lea ua taua i le Aso Lua o le a taofia ai. A. Ioe. Ia, faafetai lava. A foi manatua a faapea o faafofoga totoa i ai i lana saunoaga i le malelega, ia, o le malamalama ia. E tuusao ia, aua e pei lava ona ou fai atu ona o lea ua faalogologo uma, faafofoga uma le atunuu ia i le malelega. Ia, e eseese lava faauigaga tagata. Ae afai e te malamalama lelei i le taotoga o le Faavae ma malosiaga la i ai, ia e leai se mea o le a. Ia, ae tatau ia te au ia, o le taua o nei mea ua tutupu mai, e lagalaga ai foi manatu ma ia, aua o le Faavae a le atunuu e pele ia tatou. Tusa o le tusiga sili lea na maualuga, o le lomiga sili lea na maualuga e limataitaiina ai ia tatou uma lava. Ia, a o le tele o le Faavae nei, ina, aua ou te manatua lava le taimi na ou i ai i totonu e le tele lava se vaega o le Faavae na matou suia ona, seivagana ai la le Paeaiga lea faatoa uma atu nei, lea na i ai ia suiga tetele lea o le o le a foi o le Faamasinoga. A o suiga na i ai i le Faavae i le matou taimi na ou i ai, o lea na lea na tuu mai ai i le 10 tausaga le Ao o le Malo. Aua foi i totonu o le Faavae, e tatau ona i ai, la ua 10 tausaga. Ia ma le isi la le, i le vaega foi lea na sa matou finau ai foi i lena vaitaimi e fai le Anti-Corruption Tribunal. Fai se komisi foi sotino foi lea mo faiga piopio, ia ae te i ua finagalo le Malo e faatu, ae faatau la o le National Prosecution Office. Na la, o le isi na na matou iloa na matou suia ai ma le Faavae, a na tatau ona ave, lea na fai fai toe, toe faapafala mo le taimi lenei. Ia pei o pau na o vaega ogaoga na matou, ia ma nai mea laiti lava mo mea o lafoga, e i ai le mea i lalo o le Faavae o Tulafono o Lafoga. A o le taimi lea o le Paeaiga lea na uma atu nei, lea na i ai i lalo o le 2/3 le Faigamalo, ia pei o i ina lea sa feoloolo ai ia, lea na sui ai ia le Faavae o Faamasinoga, sui ai ma ma le Tulafono o mea o lafoga. E feoloolo lava, e oi ma le, lea na aumai ai ma le Tulafono foi lea o le Faavae, o le Faavae i le Atua Samoa. A manatua le mea lea sa i ai sa i luma i le faatomuaga, le preamble. E i ai la i ai, a o le taimi la la nei, suiga lea na sui ai nei i le faigamalo lea, le Paeaiga lea ua tuanai. Na aumai loa lea mai luma i le, aumai loa aumai totonu o le isi la fuaiupu o le Faavae la ua i ai. O le Atua lea e, o le Atua o le Tusi Paia lea, lea e tatou te, o le Atua lena, le Toatasi Paia. Lea e faavae ai Samoa, le Atua Kerisiano. Ae moni lava la o lea e faataga i lalo o le Faavae ia le tapuaiga e faataga, a ia na e tapuai lau, po o le a le tapuaiga, a o le, a o mo Samoa lava ia, i lalo o le Faavae ma lana Palemene, o le e faavae i le Atua, a le Atua lea, lea e i ai le Atua Toatasi Paia, Trinity. Mea la na, o tusa o mea ogaoga na lea na tuu ia ma le suiga o le, o foi lea o aveese vaelua le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma, ia pei o le mea la lea na vevesi mai lava lea na i ai le Afioga ia Fiame ma latou lea na le fiafia i ai, ia ma, oi ma le toe fesuiaiina o tuaoi foi ia faafaiga palota. Faaalaalafaga. Ia, ioe, ua matou foi mea na i lalo o le Faavae, a pei o isi na mea na na i ai, ogaoga na i ai. Ia, a o le matou vaitaimi ia o le Ao o le Malo i le tapulaa, a le faatapulaa ma ma isi vaega laiti na matou. Ae sea, sea suia ni, ia le Faavae, aua o le Faavae e tatau ona maua le 2/3. E tatau ona 2/3. Ia a faapea la le, po o le a se finagalo o le alii lua lea ua faapea e tulai le FAST mo se faataitaiga. Ia, a i ai se mea o le Faavae e manao le FAST e fai, ia e tatau ona matua fai lelei se feagaiga, a tatau ona matua talanoa lelei ma le HRPP, aua o la e le taitai maua se 2/3. E sui ai se vaega o le Faavae lea ua i ai E le, e le mafai. Lona uiga e uma lava lenei 5 tausaga e le mafai ona lotea. Ia, malo Se vagana ua i ai se maliega mai, mai a le isi vaega foi lea e palota ai e maua le 2/3. Malo. Ia, mea faapena, e aoga e malamalama ai le ia faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi nai uso ma ma tuafafine le O le te faalogologo atu lava o lea ua amata lava ona malamalama le tatou polokalame. Lea foi o le toatele o le au komeni, ia lea ua amata ona omai tonu. O le tatou mataupu lenei aso, o le Faamasinoga ma le Faavae. E le o se ao mamalu o le Malo, ia, e le o se ao a le HRPP po o se ao a se isi, o le ao mamalu o le Malo. Leaga e tele o faitioga ia mai i taimi nei, e omai lava o le feita ia Tuilaepa. E faamolemole, e le o le issue lena lea e talanoa ai tatou, o taeao le isi tatou aso, tatou talatalanoa ai loa lea i tatou taitai. O le taimi lenei, o lea tatou te talanoa i le mea lea na aumai ananafi. O le tatou talanoaga lea ananafi, o le malelega lea ua aumai e le Afioga i le CJ ma lana vaega, ia o lea ua tatou faalele ai tatou manatu, e faatupu manatu foi, ia ma faatalatalanoa ai le mea lea na malele ai foi le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga ia Tumiliifano, o le Ao o le tatou Malo, lea e mafua ai ona talatalanoa ma le Afioga i le Professor. Ae ou te iloa o le a tatou o se pese lau Afioga i le Professor, se i ta mai lava Mike, can you hear me Mike? Se i ta mai lava se pese foi lea i le afioaga o le o le o le Ao Mamalu o le Malo i o i Falelatai, faamolemole Mike. A uma le pese lea, ia ona avatu lea o nai o se tatou fesili ona ou te iloa lea ua tele lava manatu. A fesili mai i le tatou Faavae faamolemole, ma fesili mai lava i luga o le luga o le Faamasinoga, ona manino lea o le tatou talatalanoaga. Ae aua e te ita tele i o i le HRPP ona e galo ai lea o le point o le tatou talanoaga, faamolemole lava. Ia, Futialo. Leai, ua ou vaai atu ua taofiofigata alii le atunuu. Ioe. O, e faafetai lava i le mea lea aua sa faapea ailoga e manatu Samoa ia e afifio ma papaaao i fafo i si o tatou atunuu. Aua pei a omai lava i fafo ona o ai lava laia. A o lea ua aliali mai nei, po o fea e i ai le Samoa e tilotilo e sue le faalavelave ma tilotilo i Samoa, i si ona atunuu pele na soifua ma fanau mai ai. Lea la ua iloa nei i i. Ae leaga lea e sau ai ma komeni, Ioe. Fai mai e o tāua e sue mea suli ai tāulu. Ia, ae Ia fanoaga a Samoa. E pei o le mea lena lea e fai atu ai, ua taofiofi gata taua ia. Ia lea la ua aveese e le YouTube, e le aveesea e tatou. E tuu ai pea le komeni a le, ae manaia le agaga lea pei o lea ua faamalulu foi ma le atunuu, a aumai lava finagalo e taofi i luga i i, e te faitau ai ma e matamata ai ma a, ae faamamalu mai le faiga o lou manatu. Ia, e le tatou mataupu e le o agai i se toeaina o Tuilaepa, a, aveese ia le tou feita i le HRPP, ia, po o le tou feita i le FAST, a, ae aumai i totonu o tatou manatu, o lea ua saunoa le Afioga i le Professor, faamanoa mai lona taimi, talitali ai lea tatou fesili mo tatou ia e fia malamalama atili. A o tatou ia o malamalama, ia onosai. O le mea sili ma le taua ia te au, o lea ua fetulegi mai fesili a le atunuu, a, a o le Professor na te talia fesili, a. E tele fesili sa i ai, ae ou te le i faalauiloaina. Lea la ua tatala le avanoa. A o le isi mea e sili ma le taua i i, o la ua faafofoga mai le atunuu, o le Professor e le gata o ia o le Professor aoaoina lenei, ae sa i totonu foi o le Palemene. E le faapea, a o Komiti foi o Tulafono Tau Faaofi, lea sa i ai le Professor. Manaia le faamama, faalogologo atu nei, e uma ona pasi pasiga muamua, pasiga lua, pasiga tolu, faapea atu ita e tasi, a, ia la ua manaia solo lau faalogologo. Fia e fa pasi. E masalo e oo lava i le ono pasi lea o le a oo i ai. Ae faafetai ai i le Afioga i le Professor i le mea lea, ae lelei, e pei o le mea lena. Leaga ua tau masalomia taua, leaga e fai ma e ata gaga, fai ma e soisoi gaga, a, ua tau masalomia ai taua i le mamalu o le atunuu. E lelei o lea o le a ta le pese lea, se i kova ai, se i fai se ipu koko a le... Ia lelei. Fai ta ipu kofe, liliu mai, toe faaauau leaga e fai lava si umi o le tatou faasolo lea e faasolo ai. A, ia, a o le viiga lenei o le Atua mai le afioaga o le Ao Mamalu o le Malo, i le Afioga ia Tuimalealiifano, o le Tama Tauaana, ia o le pese lenei mai lo outou afioaga i a le Katoliko i Siufaga i Falelatai. Ia faafofoga mai i le pese lenei, liliu mai faaauau le tatou faasoa. Tai. Tulai mai le tatou taimi nei i Ausetalia, ua 15 minute ua tea ai le itula e 9. Ia, malo lava le faafogafoga, ia na outou faafofoga i se viiga o le Atua mai le afioaga Siufaga i Falelatai. Ia, o nuu ia e aiga ia e faasino i le tama lea o Tumilifano. Ia, taeao, ia, masalo po o taeao, ia, o le a tatou vaai ai i se tugase manaia, ia, o le a pau mai se malelega o le Ao Mamalu o le Malo e faatoa filemu ai lenei mataupu. Ia, mo le silafia ma le mamalu o le atunuu, ia, o lea ua tea mai ia le, le tugase o le, o le Faamasinoga, ia, o lea ua tatou vaavaai i le tugase o le Faamasinoga, se i tatou faatalitali ia la le pau mai le malelega o le Ao Mamalu o le Malo i le malosiaga o lo o ia te ia, ia ona iloa ai loa lea tonu lava ia le faavae o Samoa. E le, e le talia pea e se isi se faavae o le tatou atunuu. O le faavae o le atunuu na fau e tatou tuaa, ia e sa, sa, sa na sau se isi sui i le faavae o le atunuu. Tatou uma lava e mulimulitai ma tatou solisoli mulivae i le faavae na fai e tatou matua. Na matua uma lava tatou uma lava e oo i le HRPP, o le FAST, o le Tautua, po o a pati, ua uma pati e le i omai i totonu o le mo le isi tausaga, o tatou uma lava e sa, sa lava na suia le faavae na fai le atunuu vagana lava ina ua tatou toe malilie faatasi e i ai nai teuteuga. Ia, e i ai le mea lena 2/3 e palota mai le Palemene ia po o le atunuu atoa. Pau lava o le mea foi na le i ai foi na le, ia aua ne i o tatou faapea ua mai le iuga ananafi ona faapea lea o le, o le, o le, o le uga lena o mea uma. Leai. Na ua aumai le iuga o le apili, ia, e le o talanoa tatou i faamasinoga foi na le a aiga. O lea e talanoa tatou i le faamasinoga o le atunuu o le faavae. Ia, e ese la le faavae, ese tatou faamasinoga foi na a sau loa le apili ua uma. Leai, a sau loa le apili o le faavae ae le o tusa, e le malolo lava le atunuu. Ia, lau Afioga Professor? Ia. I, ia, pe o le, ia, lea ua manino lena tulaga. O lea ua manino lena tulaga. Ia, o le fesili lea e vave lava le fesili lea pe... Afai nei la i le taimi nei Professor o lea ua tumalo le FAST, ia, Aso Gafua la, ia, se i avatu pea le talitonuga a le Maota o Viiga e te le i saunoa. O le talitonuga o le Maota o Viiga, te i na o nei la lau vaega lea o le FAST, a la e i ai ia le HRPP Malo Tausi. A le leai se avanoa na tuu mai e tapena se ai. Ia, o le ala atu lena tulaga i le talitonuga lava ia o le Maota o Samoa Viiga e le Atua, e le mafai. E faatalitali lava i luga o le malelega lea la faataunuu i le aso Lua. O le talitonuga lena o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E se i saunoa le tulaga. Ioe, faafetai. E, o le, o le, o le, e maaleale ia o le o mataupu, ona o lea ua aumai malosi le, ia le faatonuga a le Faamasinoga, e faaaoga le, ia le faatautoga lea sa fai i fafo. Ia, ae manatua la, o lea ua feteenai ma le, ma le iuga muamua lea sa i ai ia latou lava. Ia, a o lea foi la e faatali le malelega lea i le aso Lua. Ia, i le, o le, o le mea la lena lea e tulai mai, ia, aua po o fea lea o le a usitai i ai ia, ia le Palemia, a le Palemia tosi lea e i ai ma lana Kapeneta. Pe faaaoga le faatonuga lea ua aumai e le Faamasinoga, pe faatali i le malelega, aua o le faatonuga foi le mea lea na aumai e le malelega. Se i oo i le aso, i le aso Lua. Ia, i le, ia e pei lava ona ou fai atu, na manino lava le malelega na aumai, e na o ia lava e mafai ona valaauina le, le faatautoga foi lea e o atu i le usuia o le fono. Ae ona o lea ua foliga mai, lea ua faataga e le Faamasinoga ua aloaia le, le faatautoga lea sa fai i fafo e le i i ai le Ao o le Malo, ia o le matua tele lava o le feteenaiga lea e i ai. Tele le feteenaiga lea ua i ai o le faavae ma le faaiuga lea ua aumai e le Faamasinoga. E faaaoga ai la le mau lena, le mau foi lea mo se talafeagai pe tau faa-Peretania foi lea o le doctrine of necessity. Ia manatua la o mea nei sa ou talanoa muamua foi, mea nei na o ni mafaufauga foi lea e aumai e lagolago ai ia se faaiuga i le mea i le mau le te finauina, ae le faapea ua avea o se o se o se Tulafono foi lea ua faavae i se Tulafono ua ua fa ua ua avea ma Tulafono Faavae. Ia pei o le tulaga lena la e i ai aua na la e finauaia ia faapea le ia lea ua aumai le iuga faamasinoga, ia e se i tatou vaavaai i ai po o le a, aua e o le o te masalo o le saunoaga a le Palemia ia ma o le isi foi mea e ao ina ia malamalama le atunuu, o le taimi nei lava ia, o le Matagaluega o Leoleo, o lea ua i lalo o le Ao o le Malo. I le Matagaluega o Leoleo foi lea, e le faapea e faapito foi lea e faatumau se moni a o la e i le Minisita tausi. Ia, a o le Minisita tausi o Leoleo ia na o le pau lava o le vaai o foi lea po o mo le faatinoina o galuega mo tupe ma mea uma na po e fuafua foi lele mo le faatinoina o le auaunaga leaga o le isi lea vaega taua i lalo o le saogalemu o le atunuu. I mea faapena, aua o mea lea e tele o atunuu foi ia lea e tele na vevesi ma le mautonu, ae uma foi ua faoa faamalosi e le militeli. E le foi le fitafita ia se faigamalo ona o mea faapenei, tai pei foi le mea le masani tupu mai Fiti. Ia o tatou ia, e le se tatou, e le se fitafita. Ia o lea lava e malu lava le, ona o la e foi i ai i lalo o le faavae ia le faatinoina o galuega ma auaunaga a alii malu, ia leoleo foi lea. E malamalama lelei lava la Komesina ma lana Matagaluega i lo latou tiute, e le mafai foi ona sopoloa le ia le pe faaituau foi latou ia e savali e tausi a latou Tulafono ma le valaauina la i ai faatinoina. A o le taimi nei o le i lalo o le Ao o le Malo. Ia, lea la ua manino le mea lea Futialu. Ia, aua o le tele lava o taimi e faalogo atu ai, o le a le mafaiga o leoleo e e aveese Palemia. Ia, lea la ua manino le mata o le vai, leai ua uma leva ona tuumatapaga lea ia galuega. Ia, tatou onosai, mea na ou fai atu ai e le i uma le taaloga. Ioe. Ia, e finale o lea ua fesili atu le Afioga i le Professor e faamautu mai, e leai o la e i lalo o le Ao Mamalu o le Malo, lona uiga, e malosi tele la le Ao Mamalu o le Malo. Futialu, o lou friend, o lou uo le... O le mea foi lena e le gaoioi vave ai le Ao o le Malo, aua o la e silafia e le Ao o le Malo le alafua e tatau ona fai ai le galuega. Le alatoa foi lena a le Ao o le Malo o la e ee pea le Ao o le Malo ma silasila i gaoioiga uma nei, ia ae faatali foi i lona taimi. Ia o le taimi lava la lea o le Ao o le Malo lea ua uma ona aumai le malelega, o le tea le vaiaso lea o le a gafua nei, ia o le isi atu vaiaso, ia tauaofia le Fono. Ia ona tatou faafogafoga lea o le atunuu ma tatou faalogologo i le malelega lea o le a aumai i totonu o le Maota Fono. O i ina loa la e alu ai tatou. Ioe, ioe. Sao lelei lava Futialo. O lou talitonuga foi au ia, afai lava e malele le Ao o le Malo o lea o le a faaauau e le FAST i lalo, ia, e le o ai se isi o fai, aua o la ua aumai le, ae ona e masalo foi le malega e fua i luga o le taiala o le faavae ma mea uma na. Ia na filemu lava lea o le atunuu, ae a aumai lava le malega ia e toe faapea mai o le a toe o, ia, e tatou usitaia. Ia i le tulaga lea, a o le taimi nei ia, lea ua aumai le ia le malega foi ia faamasinoga ia, ia e leai se mea o i ai ia, o lea ua aumai tatou talia ia lupe o maunu foi lea mo le faamoemoe. Ae pau lava lau tatalo foi lea ia maua pea le filemu ma ia malamalama ia le atunuu ua le ua. E lua fesili ia, Professor, lua fesili ia faamolemole lava, ou te manao lava e tali fesili o Finale. LK Arona, fesili faamolemole Dr. Fualo, e mafai la ona usu se fono pe afai e le atoa sui o le Palemene, lea ua 26 ia i le 17 ae tatau ona atoa le 52 sui usufono. Ia, ae o se vaega pe 27 e mafai ona usu le fono. Se i toe faapuupuu mai lava lou faamalamalamaga o le fesili a Arona faamolemole lava, Professor. Ia, manaia, ia, manaia ia fesili a Arona ona o le mea lena lea e tele ai ina le malamalama ai le toatele. O lo o manino lava le faavae la i ai lea sa i lalo o le faavae o le o le ia fuaiupu na 111 ia na faasolo mai lea o la e e e usuia le fono pe a faapea ua atoa uma, e tatau ona atoa uma sui sui o le Palemene. Ia ma le ma le 10% la la lea o tamaitai. Lea ua lea ua i ai le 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 faaopoopoga na i lalo o le faavae. Ia e le mafai a faapea la nei la la o atu nei le 26 4 pe 17 10 e le e le o atoa le e le mafai na moni a moni a o le toatele la ua i o la e la e le FAST ae le o atoa le le Palemene. E le o faamalieina le faavae i ai lou au la i ai talitonuga e le tatau ona tupu. Po o le a foi se mea e tatau ona fai, moni lava o la ua i o le toatele, ae ona o lea e fai mai le faavae e tatau ona usu ua atoa lelei. Pei lava ona ou fai atu i le taimi na matou i ai, ana uma mai lava faiga palota i le 49 o nofoa, matou omai la ua atoa uma mai. Ia matou omai loa, ia fai le faatautoga o le Fofoga Fetalai, o le Palemia ma lana Kapeneta, ia ma matou uma lava. A o i latou lava ia na o i le faamasinoga, ona o faiga piopio ma faaalatua, na o i le faamasinoga. Ia na faasolo loa lea o faamasinoga pei o le mea lea o tagi. Ae toe pau ai la mulimuli ifo, a ua uma ona faatauto oe, la e faaatoa le fuainumera o le faatautoga muamua ua maua mai. Ia, lea ua maua atu. Ua la na atoa lelei, ae toe pau mulimuli ai la, ia e le afaina le mea lena ia e toe alu la oe e fai lau faamasinoga pe le o e fai palota. A o le taimi muamua lea na fai ai le faatautoga, sa atoa uma le 49. Faapena foi la le faatautoga e tatau ona atoa uma le 52. Ae ona ua ese le mea lea ua tulai mai o lea ua faaalu faamasinoga, ae le a le ona lana o lea finau mai le faasia, o lea sa fai le latou faatautoga i fafo. Ia lea la ua feteenai nei. A fai mai fai mai e solitulafono, ia lea ua toe aumai ua e toe faaaoga. Ia. Ia, o tou afioga, tou afioga Priscilla Vitovi, Filimoni, ia, tou afioga e le iloa po o le manao i se Fofoga Fetalai e ave pe logo iuga o sui faipule ua faaleaogaina o latou tofi faipule e tusa ma le faavae, ae ua leai ma se tofa mamao i le latou iuga. Sao lelei. O le sao o le mea lena lea e i ai lalo faavae, a. Manatua foi la e tai pei o matou, a, e pei o au lea na fai lau faamasinoga, a. Lea la na le manuia, a lea ua aumai ua tau solitulafono i maau le bribery, a, ae te le i faia lena mea, a. I le taimi la la lenei, o le moni o le faamasinoga, ae le o amanaia i lalo o le Palemene, aua foi lea e le o i ai se Fofoga Fetalai foi lea, aua e tatau ona avatu le lipoti lea i o i le Fofoga Fetalai, a. O le Fofoga Fetalai la lena faatoa faamautuina loa, ona aumai loa lea i le aloaia o le lisi foi lena lavea, la ua lavea i lalo mo mea o le lisi o corrupt personnel foi lele i mea nei, a. E le o mafai la ona fai le mea lena i le taimi lenei ona o lea e le o aloaia, ae ona o lea la ua aumai nei le iuga o le faamasinoga, a, lea la ua aloaia le faatautoga lea. Ia, se i tatou toe mataitu pea. Lona uiga la, o le toatele o iuga ia ua uma ona fai nei, e moi lava o lea ua aloaia e le faamasinoga, ae le o aloaia i totonu o le Maota o le Palemene. Leai. Leai. Ia, lona uiga la, lau Afioga Professor, lona uiga la, e o uma lava la tagata nei faiaina i le aso lea, a. Le aso lea. Tusa lava pe fai mai, se i faauma atu lava le mea lea e tau fai atu ai. Aua o le taimi nei o lea e fai mai le mamalu o le atunuu o lea ua 17 ia le HRPP, ae 26 le FAST i le taimi nei. O lea la e fitaufina le, e le o atoa la i aua o lea ua pauu isi. Lona uiga la, a oo i le aso 2 o figa lea o Aokuso, le aso 2 o Aokuso, le Monday lea pe a uma le isi Monday lea e sau nei. Lona uiga la e tatau la ona atu ma sui ia ia ua faiaina i le mea o figa lea o le mea lea o le petition lea na fai. Leai la, a, ona manatua lea ua, manatua foi lea ua uia, a, lea ua, o latou uma lea na pauu, a, e le mafai ona o i o, a, leaga lea ua faamaonia e le Faamasinoga. Pau lava le mea lea e i ai o le aga e tatau ona faamaonia mulimuli e le Fofoga Fetalai, a. Lona uiga, e na o le 10, mo se, a faapea e 17 sui o le HRPP, na o le 17 foi lava la e, a, E o. E o, a, ia ma le 26 la i ai, a o le fesili tele lava la, o atoa le 52, e leai. E le o mafai, a o lalo o le faavae la e faamanino le mea faavae, e le mafai na, na usuia le fono lea, lea e faatauto ai ia, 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 ia Fofoga Fetalai ma, ma le Palemia, latou uma nei e le Ao o le Malo, pe a faapea ua atoa uma le 52, a, o lona uiga, e tatau ona faatali se i, se i fai faiga palota lea po o ai uma e toe malo mai, a. I, ua le talitonuga o le, o le Maota o Samoa viiga le Atua, faapea, ona o lea e le i aloaia, e moi lea ua i le Faamasinoga, e le o i ai se Fono Fetalai e tau atu i ai ua pauu sui ia i le petition na fai, a, mo mea o Faamasinoga Palota na fai, ae tatau lava ona o pea i totonu o latou ia na palota i le atunuu. A, ia, ona toe faapauu mulimuli ai la ia lea. Le ala lena o lea e mafua ai loa, a, ona faatoa aloaia loa lea o le latou pauu. A, a o le taimi nei, e talitonu le Maota o Samoa viiga i le Atua Professor, e le o, e le o Tulafono. A, o la lava e le o, e le o maua le password, e tatau lava ona o sui ia, ia, ia na faiaina, tatau lava ona o pea i totonu. Ona o loa lea i totonu, faataunuu le vaega muamua lea, a maea loa, faapea mai loa le Fofoga Fetalai, o outou ia lea na omai i, na omai i e faapine i laga o le Faavae, ia, toe foi loa i tua e fai tou faamasinoga. A, pei o le talitonuga lena a matou ia, la le... Ia, leai, e sao, a o le mea lea ou te fai atu ai i le mea masani ona fai, a, o le mea masani ona tupu, e atoa uma lava le 49, ona matou omai loa lea i totonu, a fai uma lava ia faatautoga uma lea. O i latou o la ua o i le faamasinoga, faatoa faasolo mulimuli. Ae manatua oe i le taimi lea na fai ai le faatautoga muamua lea, la sa atoa uma le 49. A e pau mulimuli ifo ai la i o i le faamasinoga, ia o le mea la lena ia faatoa e alu lea po o le a, pe fai lau faiga palota po o le a. Ia, a faapea la e uma ifo o la ua le atoa le numera po ua le Malo la e tulai mo se faataitaiga, o la ua i lalo la numera, e le mafai la ona e, o le mea la lena e pole e tatau ona faaauau pea, a, ae toe tilotilo lea i fetuunaiga ae se i faatali le faiga palota. Ae ona o lea ua tali le faamasinoga, ou te talitonu e le tatau ona o i totonu. Lelei. Ou te talitonu. Futialo. E, se faakolasi le faataitaiga lea. A, e pei la na e te silafia ia le, ia le, ia le faamasinoga lea na fai a le Sagaga, Sagaga 4. A, ia, ona fai ai loa lea o le faaiuga lea faapea e o e teuteu. Lea la ua o i tua, ua o la i tua sui ia e toalua lea na tagi ma le sui lea na malo, e o e faatali e le la faamasinoga e toe valaau. A lea ua te i ua toe aami e le faamasinoga e toe o mai e toe manao e fai le faamasinoga. A, i lou la talitonuga i i, koiga mea la lea faapea, lea e le i faia la le faamasinoga o le mea lea. A fai nei la e fai i le vaiaso lea, aua e le o iloa po o afea e fai le faamasinoga, ae fai le faatautoga lea, tau la ona alu le sui Malo lea aua o lea e le i faia se faaiuga i ai. A, e alu i le faatautoga. A, ia, ona fai mulimuli ai lea o lona faamasinoga a fai atu lava la e faiina. Ioe, ioe. Malolo. Ioe. A faapea, sao lelei, a faapea o la e oo atu i le aso Lua, o la e lava, o la e lava la e, a, o la e lava e tumau lava le sui faipule lea, a. Ae alu lava, a o i latou uma lea, lea na, lea na, lea ua uma faaiuga i luma mai, a. Masalo la o latou na e le, e le, e le nofoia nofoa, a. Ia, o le, o le issue la lea e tau tilotilo i ai, afai la e le la le nofoia pe 7 pe 8 pe 9 nofoa, e faapefea la ona usu le fono a le le o atoa? A o le faavae la e manino lava le faavae e tatau lava ona atoa le 52 ae aafia i ma 10% o tamaitai. A lea la ua le atoa nei nofoa nei ona ua le manuia faamasinoga, le faatali e koe o o le mea la lena, o i ina la, o le o le Ao o le Malo la e aumai ai le faaiuga o le mea lena. A I lana ia silasila ma lana tofa i ai i le mea e tatau ona fai, aua o lea ua fai mai le faamasinoga e tatau ona usu, a le malamalama lelei lava, e le o e le e le e le e le mafai ona atoa ia ia moni o la ua tele numera la i o le FAST. A o lo o manino lava le faamaninoga ia mo le taimi nei. E 52 nofoa e manaomia e le tamaloa. Masalo la e le iloa po o le a faataunuu lava ia le malega a le Ao o le Malo. Leaga ua matua feiloai i totonu o le Maota Fono ae leai se mea e faia. A, le iloa pe tau faapena se tofa e atu loa lea fai sana saunoaga faatoamalie ai faapea, faamalamalama mai lea o le mea lea faamalamalama i ai. Ia, na ona atu ai i totonu, tago loa le toeaina i lana mata, o le a mea ua avanoa mai le pito lale. O le isi foi, a, o le isi foi mea taua foi, manatua foi le iuga lea na, manatua foi le faatautoga lea sa fai i le FAST, a, e na o latou lava, na 26, a lea e leai ai le isi 26. A, lona uiga a faapea la lea ua aloaia i le faamasinoga, o faafefea la le isi le isi le isi 26 lea lea ua, O le a la le mea, a, pei ua o fesili nei e fesiligia i le, a, i le faaiuga lea ua aumai. A, lea ua, lea ua aumai e, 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 e talia le 26 lea, a o, a o isi 26 lea na le faatautoina. Ia, po o le a nei la le mea la fai aua lea ua. Sao, a. Ia, o... Ia, lona uiga, e tatau lava toe, e tatau lava ona fai aloaia i le totonu o le Palemene i lalo o le, o le faamalumaluga a le Ao o le Malo. Ia, i ai foi ma, i ai uma ma le, ma le Faamasino Sili ma, ia, ma faipule uma. E faigofie ia o mataupu. Ona ua ou tilotilo i ai e faigofie ae pei ua lagalaga solo ma fuli solo ma isi maa e le tatau ona fulia. Ona, ona o le taumafai lava e sue se, se ala foi lea ina ia maua ai se, se sao i Malo, a o le faigofie ia o mataupu. Ia te au ia ma lau tilotilo i ai, e leai se mea o le a faafaigata ai foi. Ia, a ua aoga, e aoga ia mo le agai i luma, aua e toe ono tupu foi mea nei i le lumanai. Aemaise o lea e tupu le faitauaofai o le atunuu. Lea foi e finau, ua tele le mafaufauga, aemaise foi o alo ma fanau o le atunuu lea e utuvai, aemaise lava mea nei tau Tulafono ia ma le pōtalalago. E le manofonofo lava la i le sailiili i nei mea, aua o mea uma nei tupu e toe aooga uma ai alo ma fanau o le atunuu, ma isi tagata, isi o le lalolagi fai mafaufau e tatau e vaavaai mai i mea nei tutupu i nei. Ina ne i te i ua i ai se manatu foi lea e te faia se faaiuga nei, a o au faaiuga uma nei, e uma ona ave lea toe suesue uma e aoga isi tagata ia na maua ai lea e le sao lau faaiuga lea na fai. I le, so history will charge you. E faamasino oe e le tala faasolopito. Ia, o le mea lea tatou te molimauina i tagata uma ma faigamalo e tulai mai. E faamasino lava oe e le tala faasolopito foi nai mea na fai ma mea na faaiuga ma mea. Maumau pe ana faapea e malamalama ia le toatele o vaega ia e faagaulemalie i le 26 i le 25. O le mea ua te iloa lava o le faamanuiaga puupuu lava. A le atoa le 52 nofoa, e le mafai ona amata le fono. O le mea la lea outou le faapea mai ua malo le FAST i le 26 i le 25, a le maua le isi nofoa na, ia e tatau lava, soia ia tou te finau vale. Tatou o ia le mea o lea ua i ai le taaloga. Toe tasi le option lea e totoe, toe le malelega o le Ao Mamalu o le Malo. Toe pau lena, e te le mafai ona tatou toe foi i tua 26, 25. Leaga lea ua faamaonia mai foi e le Faamasinoga. La e sau lelei lava, la e na sao lelei lava. Pau le mea lea ua tupu nei, ua feteenai le iuga o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga o Apili, ua feteenai. Ua le iloa e finale le mamalu o le atunuu po o le a le sao o lea mea. E feteenai lava ona e le isi iuga na faia e finale le HRPP, pe na faia e le FAST, na faia e le Faamasino Sili ma lana vaega faamolemole. Tatou malamalama i le faiga o le tatou taaloga. Lea la ua feteenai, lea e mafua ai ona talatalanoa po o le a se mea e fai. Ae tasi le mea lea e totoe, toe o le Ao Mamalu o le Malo lea e faataunuu lana malelega. Lea e talanoa atu ai, pe afai ae malele mai le Ao Mamalu o le Malo e faataunuu le FAST avea loa ma mea o la tu le Malo, ia o le a le mea e leaga ai? Lau faataunuu le Faavae. Ae a saunoa mai le toeaina e le o sao le faiga o le mea lea, ia e tatau ona usitai i le Faavae. E le se Faavae na tusi e Tumilifano, pe pule ai Tumilifano. O le Faavae na tusi e tatou matua e pule ai tatou. E le faia la se pule se toatasi e se tagata se toatasi. E le faia se pule o se faamasinoga. E ne pau lava le faamasinoga aumai le latou faaiuga tilotilo po o sao le Faavae pe leai. Afai e le sao, la i ai auala e toe fai ai. Ia lea la a sii pau mai le malelega o le Ao Mamalu o le Malo, pe sao foi lona i luga o le Faavae. Ia, a lea ua tatou iloa le tali. E maualuga atu le Ao Mamalu o le Malo i totonu o vae ia, i lalo o le Faavae. Se faamolemole lava Professor, o le mea lea lea e numi ai le atunuu. O lea e fai mai o le Faavae, o le mea lea e fai mai, e leai se isi i luga atu o le Faavae. O le leai se mea i luga atu o le Faamasinoga, sorry, e leai se mea i luga atu o le Faamasinoga. Se mea lea, lea, E taua, ae manatua foi o le faaeaea lea na le ave nei i le Ao o le Malo, e le mafai ona molia le Ao o le Malo. O tine faamau na i ai, e le mafai. Ona o la e, o la e, o la e i lalo o le, o la e, o le, o mea na la e puipui ai le malosiaga lea e ave i ai le faaao lea o le so o se atunuu. A taimi foi ia o Peretania i le Kuini, ia ma e oo foi lava la i faauluuluga o isi atunuu lea ua suia ai lea ua i ai i luga ia Peresetene ma latou na e taitai foi lea. Po o le a le vevesi ae i ai lava le immunity i mea faapena. Ia ae ona e taua ia o nei mea ina ia malamalama ai foi le toatele. Ina ia malamalama aua o la e taitaisea e sao e leai se isi i luga o le Tulafono. Ae o le upu moni lava, o le isi toe tilotilo i ai i le faauigaina o le mea lena, o tatou uma lava i lalo o le Tulafono. O tagata uma lava i lalo o le Tulafono. Ae e i ai malosiaga la ua uma ona ave i le Ao o le Malo, puipui ai, ona o ia lea o le faatumutumuga lea o le... O le tafatolu lea, o le Faamasinoga, o i le Kapeneta, ia po o le Pule Faatonu, ia ma le Palemene. Ia e malamalama ia, e faigofie ia, ae ona ua avea mea nei ma mea ua fai ma polo lakapi foi lea e fekitiai solo, aemaise la constitutional lawyers, ia loia foi lea, aua manatua le isi nei mea e aoga foi sana faapitoa i mo mea nei faiga, mo mea o faavae, i le tusiga faavae ma mea uma lava. Ia pei o mafaufauga la na e aumai loa i totonu ia, ona taumafai ai loa lea e foi lea e se auala foi lea i lo latou malamalamaaga e tau feikusi pe faaaoga ai le upu na faakamisi foi pe le mapu. E feikusi foi lele a faapea la e te vaai atu e le mafai ona e faga le mapu ia na fai loa lea o sau auala foi e te mei ese i le isi pito ae e feikusi ae faga mai ai i ina e mafai ona iloa mai. Faapena la le mea lea e i ai. E le mea a o le faavae lava ia, e manino lava le faavae. Manino le faavae. Le fesili lea Alex Samau, what happened to the other district lea e leai ni ministers? Pe la o le tulaga lena lea e mafua ai ona ou fai atu, e tatau lava ona o uma i totonu ia tagata ia ua pauu mai le faamasinoga, tatau lava ona o uma i totonu. E oo se i lesitala muamua faapauu ai mulimuli. E faafefea ona... Pei la la e sao le lau Afioga i le Professor, a atu 17 e le atoa, e sao lelei, e le mafai lava ona fai se mea. E tusa lava la pe 17 ia te au, avatu pea nai sui ia leaga e le se latou fault lea na faiaina mai ai, na faiaina i le i le i le mea lea o le faamasinoga. Alu pea lesitala faalelei lou suafa, ia ona e sau lea faatoa e faiaina. O lea ua te i au faafaiaina oe e te le lesitala. Ia, Samau, ia, o le tali, o le tali lena a le tou Minisita. Ioe, fai le tou Minisita, alu pe tusa pe fai mai e ua e faiaina, alu pe tonu e lesitala. Ioe. E iloa pe te ua alu atu loa i ina sui loa e Le Ao Mamalu se isi faiga, 26, 26, ia mai loa e afaafa. 2 tausaga le isi vaega, 2 tausaga le isi vaega. Ia, o le, ona taua o mea nei, e taua ona o lea ua tulai mai. Ae o mea foi ana e ono oo i ai le, ia le tofa foi lea fetalai a le FAST ma le, ma le, ma le, ma le HRPP, a faapea lava e tumau ai pea, pe o foi toe fai le palota po o le a se taunuuga, ae aumai lava o le mea e tasi. Ia ona oo loa lea i se tulaga lena e felafoai, felafoai e faaauau e, po amata le isi, le isi 2 ma le afa tausaga, ia faauma le isi. Ia na manaia lea lea ma fai fiafia ma fai toe ia, ia, ia galuega ona, ona e le faigofie, aemaise o lenei vaitau, ia, ia fai o le Koviti lea ua matua, matua tetele mai Fiti, ia nei faamalumalu ma lenei mea faapenei, Ia lelei lava e le i maua se, ia manu foi lava le toa, le, le, le toa lelei o le tai i le faautautaga foi lea a le Palemia tausi lea ma lana Kapeneta i le, i le faatautaiina o le tamaoaiga o le atunuu. Aua o le moni lava ia ua tele le faaletonu o le pau maualalo o le tamaoaiga. Ia, o lea e malamalama uma lava i le mea lea e tupu, e le faapea o le a tuuaia ai ia le, ia le Palemia tausi pe tuuaia ai foi le FAST. Leai, o, o auga lava o lenei vaitau i lenei faamai ma le, ia ma mea nei le le mautonu lelei se faigamalo e tulai mai mo se tala faatatau mautu la mo tupe. E tapena atu ai le faamoemoe mo le isi 5 tausaga. E pei o mea faapena foi lea e manaia o fesili. E fesili e le atunuu e aua foi o au ia, o a le fesili, afai foi le fesili e tofotofo, ia a mea o le manaia ia, e aoga foi aua afai e te le o, e te le o malamalama, ia fesili, aua te mafua oe ia, fesili sao mai na, aua na faamalamalama atu lea ia, aua o lou malamalama ia e te, e te faasoa atu ai foi i isi. Aua mo matou lava nei, aemaise o lea sa ou i totonu i o, aua o lea sa i ai le tofiga foi lea o le Minisita o Tupe agai, ia, e tele lava la ou te malamalama uma ai i faavae ma mea uma lava. E feoloolo foi komiti sa ou i ai, ia ou te malamalama uma i mea e le mafai ona, ia aemaise foi o au foi o lo o o lo o i ai foi se faatuatuaga aemaise o le aoaoina o alo ma fanau o le atunuu. Ma i latou foi la i faailoga maualuluga i le University, ia ta te faafetai i le Atua foi na ona o lenei faamanuiaga e mafai ona faasoa atu i le atunuu e ala i alo ma fanau. Ona o lea ua le gata o lea sa ou i tai i le Palemene, as a policy maker, a o lea foi la lea ou te aoaoina, so aua o le toatele lava e le maua le avanoa faapea, o le toatele e na pei na o le aoao lava foi lea, ae te le i faia, e te le i oo i le tulaga lea o lou saofai i totonu i le mea o lo o lufilufi ai ma faasoasoa Tulafono ma fau Tulafono mo le manuia o le atunuu. Ia te au la ia, ua faamanuia au e le Atua i mea uma nei, a o le gata la o lenei malamalamaaga tele mai le Palemene i mea uma nei. A o lea foi ua ou toe faasoa, aua o mataupu nei e tele ina ou faasoa ai loa lea i faailoga maualuga ia o le Iunivesite. Ou te talanoa atu la i tama ma tina aoga aua e tele lava o le aumatutua foi lea. A o la e malamalama ona o lea sa ou i ai. O e faigofie foi la ona ou faafesootaia ia Tulafono la e fau ma Tulafono i ai ma le ma mea ia e tutupu i faiga faavae e le gata o le tamaoaiga ae so se tafa o le poto salalau foi lea. Pei o le o le isi la mea taua tatou polokalame i le faafogafoga mai foi a le atunuu. E le faapea na o e le faapea na o tatou talanoa faapolokiki, leai, e faasoasoa uma aemaise o le faasoa atu le Pei la toe na pei toe na komeni e komeni a tau tau tagata. Fai mai a o le o le ao o le Malo e tutusa lava ma lana power ma le security guard a le RSA. O komeni la nei, a, se alofa ia tau tagata o le ao o le Malo, o le ao o tatou, e le tutusa ma se security a le RSA. Ia o le isi komeni lea sau lea te tilotilo atu, la e fai mai ia mai, o le ao o le tali lagi se ao o le Malo. A, ia, ou te iloa au ia, o tali lagi se ao o le Malo lea na refer i le taimi o Nafanua ma Malietoa i le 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 ua tu mai le lotu. A, a o le ao lea e talanoa ai tatou, o le ao a tatou. E le se ao lea i ai nei, o le ao a tatou o le Malo o Samoa atoa. La e le e le aumaia foi e tatou le ao o tali lagi, o le ao lena o le Atua. O le ao lea o le ao a tatou, o lea na tasi ai ia tupu ma ee o le atunuu, o le a faatu le tatou Malo. Manaia finagalo, ia e malie foi, faafetai foi, malo le faasoa, malo foi le sua. Ia ae faamamalu, aua o tatou e mamalu ai le tatou ao, o tatou foi o le a Futialo, fia saunoa i ituaiga manatu ia. Ia, o manatu vaivai ia, tulou lava. O manatu vaivai ia e faatuuitiitia ai le mamalu o le Ao o le Malo. Ia, tau, ia, na ua faamalulu atu ai le uso, ia, faamamalu le tatou, tatou ao, ioe, afai e te faigaluega i le RSA, ia e tusa la ma le ao o Mauu Futialo. E le tusa ma le ao o le tatou Malo. Malo. E tele ia o mea ia i nei, lau Afioga Professor, o le tele ia o fesili. A o le manaia, o la ua tali e latou latou fesili. Fesili mai isi, ia tali atu e isi. Fesili mai isi, e tali atu e isi. Ia manaia e, malo lava le faasoa. Ae vaai ifo lava le komeni a le isi e ua tuai atu le tali a le professor, ia tali ifo loa e oe. Pei e sili atu lena e vave a Futialo. E lelei na e televave. Ioe, e sa le ita, sa le ita. O la e ua loia uma foi latou. Ioe, e te, e te laulauvavale loa, ia, malie ua e le i ai foi i totonu o le taaloga. Ae tuu lava le avanoa, ae faalogo atu e le o fetaui mai ia komeni e isi, ia tali ifo loa e oe. Manaia tatou faasoa. O le, o le taua ia aemaise ua toe oo lau tala i ai. E pei ona ou fai atu i le taimi na, na matou faasoa ai le, i le, i le aumai mai le mea o le, ia le, le Digicel, le aumai i le taimi lena o i ai le Komiti o le Tupe. Ia ma le Tulafono foi sa tau faaofi. Ia manatua la, sa talanoa ai la ma, ma Tulafono la na avatu e le Ofisa o Leoleo i mo mea nei o soligatulafono ma mea o cybercrime. Tula, tai pei la o mea lea ua tulai mai nei ona, ona o le, ona o le technology lea ua televave tele. Ia, po o le a se tilotilo foi nei, ia aua la e i ai faasalaga la i ai. Ia na, na tuu i ai i totonu. Ia, ae ou te manatua lava, ia, na toatele foi lava na pei na tau, sa tau augatata foi lea e, e tatala le avanoa, tai pei o le mea lea ua i ai nei. Aemaise lava la le Facebook ma, ona, ona o le tulaga la lea, faapea i te i ua, ua, ua soo le faaaoga, ua faaaoga i se tulaga foi lea e ono faamanu'a ai se isi, ia pe, ia ae le mafai ona tatou taofia, aua o lau au tala ia, e leai se mea o le a tatou taofia ai fua. Tatala le avanoa ona o le poto salalau, e tatala le avanoa. E, e, tatou te aoao uma lava o mea lelei ma mea leaga, o i e, ma ou te talitonu au ia e leai ni mea foi lele, o mea, mo aoga uma lava, o mafaufauga uma. Ia. Mafaufauga uma e aoga uma. Ia lea la ua tatou vaai atu nei i le agai mai, ia ua, Ou te faafetai ai foi au ia i le Afioga i le Palemia tosi lea aua sa i ai le taimi na ou faalogo atu faapea mai o le a tau tapuni le Facebook, ia ae ona o le foi e talitonu ia le Afioga i le Palemia tausi ia i le aoga mo tagata uma lava. Ia mo tatou. Ia le mea lena ia e aoga foi mo tatou mo le faafogafoga mai a le atunuu. Ia aemaise la ia matou nei le e aafia i le aoaoina o alo ma fanau o le atunuu i le Iunivesite. Ia o le nisi nei mea faigaluega sili ona taua i le tama ma le teine aoga o le faaaogaina o mea nei o le Facebook, o le internet ma le tele lava o isi mau ia ta te faamalosia lava e o ia i saili uma information, faamatalaga uma i se mataupu o lo o talanoa i ai ia ma le tusi faitau. Ia na oo loa le taimi matou te faasoa ai, ia e ese le manaia i lau faalogologo atu, e eseese foi manatu e omai ma alo ma fanau ona o la e pei la o mea faapena foi, a faaali mai foi la ni manatu e faapakapaka mai, a se i tulou a Samoa, e leai se mea e te popole ai. Pau lava le mea ia ona e silafia lelei, o le maota viiga, ia na o mea e tatau ona ave ai le viiga o le Atua. A e iloa la o lou manatu na e faaali mai e ono tiga ai le Agaga Paia ma le, ia manatua foi o le agasala sili lea e le faamagaloina i totonu o le Tusi Paia o le pe a e upu leaga foi lea i le Agaga Paia, e tau o le unpardonable sin. Ia, ona fai fuafua lea lea o lau E i ai le pomeni lea, pomeni lea faavesi pua. Se soia tou te faavevesi e te lefe. Ia, tulou le faafofoga a Samoa. Ia, toe lava o le tasi lava le matai tusi na e misi upu sa loa. Ia, se faamolemole vesi pua, se e fina le te naunau lava tatou te faasoa, ia tatou fai foi nai joke e manaia foi. Manaia mo se tatou polokalame e tatou faasoa faatasi ma le afioga i le Professor ua maua le tatou Professor e tatou te faasoa ai, e le maua se atoatoaga a le mamalu o le atunuu. E manaia e faalogo atu oe ua tuai atu tali a le afioga i le Professor, ia tali foi oe ia le isi fesili na e avatu. Aua o nei mataupu faamatala faafia ma faafia. Ia ae ola ai le mafaufau, ola ai foi le alofa ia Samoa. O le tagata sa le malamalama i le faavae, ua malamalama, ia tupu ai loa ma le alofa. Ia, le alofa lena e fai mai, se fai tatou faavae lelei. Ioe. E aua le faia le mea la ia tatou tutū faatasi i le faavae. Taatia le fia malo, ae fai muamua le faavae ia sao. Ia, pei o le mea lena e faamalulu atu ai lau Afioga Professor. Se leaga o lea e te tau sosoa atu nai ou friend, ia ua a fia ata loa ia ua faatusatusa mai isi mea e le tatau ona faatusatusa ai. E tele lava komeni pei e tetee lava, tetee lava faapea o lea ua aumai le iuga o le faamasinoga. Ia ae manatua mai ia tatou ia e tatou talatalanoa, e moi ua aumai le iuga o le faamasinoga, ia e le faapea ua gata i i meaalofa a le Atua. Tele le alofa a le Atua la e i tua atu i le iuga lea na aumai ananafi. Tatou alolofa i si o tatou atunuu. A outou vaai i mata o finale o le aufaipolokiki, e oso fua lou alofa. Ioe, la e leai ni totogi i le taimi lenei, e le o maua ni tupe o nai tamalii, ona o le taufaiga o le fofo lea. Ia a faapea foi e fai le tulaga lea o manao i le faamasinoga, e umi lava ona toso. Aua e toe fai isi faamasinoga ma toe fesuiai ia lea faigamalo aua e le faapea, ia a molia nei Fiamē i le mea lea e molia ai nei, i le mea lea e molia ai nei ua lafo ni faamatalaga e faaleaga ai le Palemia, ia ua pau. Ua sui foi le taitai, iu ina le atoa ai nofoa. O lea foi e faatali le sui o le isi foi sui o le FAST lea na molia, a pau foi, e suisui, ae a tatou alu lava i le malelega, le faavae, ua leva ona uma. Professor? Ia, ia leai aua e pei o mea na lea e tutupu, e ona o lea ua aumai le iuga i faamasinoga, ia tatou tatou usitai ia i ai. Ia, lelei. Aua o lea ua o lea o lea e faalava le amoa o le o le aso Lua. Le aso 2 Aokuso. Ia, a o tatou lava ia, ioe, le aso 2 Aokuso. A o tatou lava ia o tagata o le Tulafono, tatou te usitai. Malie. Tiga foi lou ita i isi taimi. Ia, ua fai si mokusia mai o le tatou. Ia, a lea toe 5 minute ta le 10, ia o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame i le taimi lena. Ia ae onosai mai se i faaauau se i toe afio mai le alii Professor i luga o le tatou laina ona faaauau lea. Ia, o lelei lea ua afio mai. Ia. Ia, Professor, o lea ua faaiu le tatou polokalame. Ia, o lea ua toe faalogo atu i lau saunoaga faapea, tatou malilie ia. Tatou malilie. Lona uiga o lau saunoaga, taeao loa, saofafai mai loa le fa se i faatalitali le isi malilega pe... Leai, o le uiga o lau tala, a tatou, o leaga lea ua aumai le faamasinoga tatou talia, a. A o le faatinoina la o le, o le, o le, o le, o le, o le malega, oi, o le, o lea ua aumai le faamasinoga, o le mea la lena e tele lava lona, lona taunuuga, aua o la e foi e i ai le talitonuga i o i le Palemia tausi ma latou ia, o lea e le i faamalieina le mea o le faavae. Aua o le talitonu e finau mai foi le Palemia ia ma le isi mea, o lea e taoto le aso Lua. Le aso Lua lea e i ai. Le aso 2 Aokuso. Ia pei o, ioe, le aso 2 Aokuso, a o lea e faagasolo. O lou au lena ia talitonuga, ae pei lava ona ou fai atu tatou te talia, ona o lea ua aumai e le Faamasinoga le iuga. Pe tatou te ita, pe tatou te le fiafia, pe talia foi, a o lea ua aumai, a o le faagasologa o mea nei. Manatua foi, manatua foi i le lima tofi, i le lima sui tamaitai, ia na vevesi foi ia, ia ae na toe fai foi le apili lea na toe sui, lea na ono ai. Ia e feseetai lava faapea iuga, lea ua uma mai solitulafono, a o lea ua toe fai mai e le solitulafono. Ia, a o lea lava e taavili lava, e taavili lava le... O le, o le, o le taua o le mea nei, ia maua le filemu. E maua le filemu, aua a faapea lava o le a le finagalo o le Afioga i le Palemia, tausila i ai, aua o la e lava e ia latou le faaiuga. A faapea lava o lona finagalo ia ma le HRPP ia ua tatau loa ona faasee i tuaga. Ia o le mea lena ia, o le faatamalii lena ia. Ae a faapea o la e talitonu e le tatau ona o ese ona o lea e taoto mea nei lea e le i faamalieina, e leai se mea o le a o ese ai. Malo, manaia. E faaauau lava, ae mo tatou ia o tagatanuu, po o fea lava e te aumau ai pe te pe o citizen i Australia, Niu Sila, mea uma e i ai Tulafono, e tatou te e lalo uma o le Tulafono. Ae manatua foi o mea nei o faamasino, se i vaeane lava lo latou paia, o tagata ola e pei foi o tatou e le ni agelu. Tele ia o iuga faamasinoga foi e tai pei o Amerika ma isi atunuu i ni tagata foi ia na ua falepuipui faasoloatoa, o isi ua fasioti mo mea o faasalaga foi ona o tuuaiga sese po o a ni molimau na fai e leoleo, ae toe suesue ifo i le isi 10, 20 tausaga, sese le faaiuga na fai. O mea la faapena, pei ona ou fai atu, e leai se mea a fai loa ua aumai le faamasinoga, lea ua aumai le latou tali. O le a, ou te talitonu foi o la e toe galulue ia le vaega a le AG ma latou toe vaavaai lelei i le iuga o le faamasinoga, i le po a uma, po a uma le mafuaaga ua ala ai ona aumai le faaiuga lea. Ia na ui foi lea po o le a se isi auala e toe tilotilo i ai, toe oo i ai se fautuaga foi lea ina ia maua se toamagalei mo le atunuu. O le, Ia pei o lau auga ia fesoasoani atu. O le le saunoa o lau Afioga Professor, e i ai le tala na faamatala e si au uo ia te au ma faasoa i le matou falefaigaluega. Ia, o si au uo la lea, e alu e taumafai lana aoga faafaifeau. Faamatala lea ia te au ia lana tala ia te au, faatusatusa i le tatou palota. Lea la ua ou mafaufau lava i le mea lea ua sau ai le iuga, fetaui tonu lava ma le tala a le a si au friend lea lea e alu e sue lana, lea ua pasi mai le isi level fina lea o le aoga faafaifeau, a lea ua alu e manao lava e alu ia maua lana master ma lana, ia fatalanoa mai loa fai mai loa ia te au, Toleafoa, te manatua le tala lea a le tamaloa na alu alu lana folauga i le vasa ma lepe lona vaa. Ona tafea mai lava lea o le tamaloa tafea mai se tasi o motu. Ia ua nofo lava le tamaloa i ina, ia ua tatalo i le Atua e toe fia foi i lona aiga. Ia tago loa si toeaina fau lona fale, manaia la lana fale e mafai ma ola ai i ina, ma tatalo ai i le Atua e toe fia foi i lona aiga. Ae te i le isi po, ua moe le toeaina ai ua galo ona kikina le afi. Ae te i foi le toeaina ua kalali, ua mu lana fale. Ia toe sau loa le toeaina tootuli i luma o le fale ua mu. Le Atua e, Ona ou tatalo atu ou te fia alu, a o lea foi ua e sumua lou fale. Ioe. Ai, ia ua faasea i le Atua, o la e fia alu i lona aiga. Ia, a o lea ua susuna i le Atua lona fale. Ae te i ane ua tilotilo mai ia le alii i le isi pito o le sami, ua agai atu le vaa. Ona fai atu loa lea o le alii i le saila lea na aumai, o le a matou omai i i o, ae fai mai, na matou omai na matou iloa mai le mea la e asu atu. Matou iloa loa lea i ai le tagata lea. Ia tagi loa ma le alii, a, o auala na a le Atua. A, ia, o lea la ou te talitonu i le mea lea ua tupu ananafi, a, ia, o lea ua aumai le iuga. Ia, a la ua le malilie, a, ae le iloa, o le auala lea e aumai le Atua, e toe faafoi ai le faavae o Samoa i le mea e tatau ona i ai Professor. Ioe, a le faia le mea lea, e le mafai ona sao le faavae o Samoa, ma o le final lava lea. Lea la ua faapea tatou ua tatou fetagisi, le Atua e, e faasao atu le matou faavae alii ae nofo ma, a. Ae fai mai le Atua, a outou mananao e fai le faavae, faasao le faavae, ia lea ua avatu. Ia, o le malelega la lea ou te faatali ai, ou te talitonu o le malelega a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e faasao ai le tatou faavae. Ia, e i ai se mea e te fia saunoa mulimuli i ai lau Afioga Professor, leaga o lea ua faauma mai e le Pau lava lena o le taua foi e i ai aoga aua o lea e faatali le aso Lua. Ia e le o toe mamao foi. E le o toe mamao. Ia aua o lea e le o toe tele foi ni faamasinoga. Ia na malamalama lava lea i le mea e tatau ona i ai. Ia aua o le upu moni lava ia a faapea e tau aofia le Palemene i lena taimi, ia e le atoa nofoa. Ona o le tulaga lena e i ai loa ua i ai sui ua le mafai ona paau atu ona o le o iuga faamasinoga. Ia o mea uma la na e aafia uma i lalo o se malega po o i lena vaitau ia, a o le taimi nei, ia ona o lea ua aumai le ia le iuga, ia tatou matamata pea i ai. Ia i le Aua, aua le talia ae matamata. Ae ona o le iuga ia faamasinoga, ia e leai se mea pole fua ia aua na matou foi lea na na le suisui o iuga. E le, ia, o lona uiga la, afai foi po o le a se isi mea tupu, e toe ono sui foi le iuga. E le Ia, ia, o lea ua tapena e le Atua le auala e faasao ai ma ma toe faamausali le faavae o Samoa. Pei o le auga lena. Ioe. Tatou malilie foi tatou i o le saunoaga a le Professor, ia tatou talia le le a foi le faamasinoga ua aumai, ia ae tuu i luma o le Atua. Ioe, o le lena, tatou faatalitali ia le malelega o le tatou Tama po o le Ao o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ia atonu o lo o molimoli po mai ai se se isi foi meaalofa a le Atua mo tatou, pei ona fai atu, na susugu e le Atua le fale o le toeaina lea i le i le, i le island lea, ia iloa mai ai e tagata, e i ai le tagata lea e fia alu i le latou aiga. Ia, ae la ua tagi le toeaina ma fai mai, Le Atua e, ou te fai atu ou te fia alu, a o lea ua susugu lou fale. A, lona uiga, ia, o le mea lea ua fai e le Faamasinoga ananafi, tatou te le iloa po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Atonu o le mea lea ua fai e le Faamasinoga ananafi, e mafai ai ona toe faasao le faavae o Samoa, leaga lea na sese mai lava i le amataga lau Afioga Professor, na sese mai lava i le amataga, lea ua tatou o sese ai lava. Pau lava lea o le auala e faasao ai, o le malelega o le Ao Mamalu o le Malo i totonu o le Faavae, ia atonu foi o le mea foi lea na tofa ai le mamalu o le atunuu o tatou tuaa, e le mafai ona molia le Ao Mamalu o le Malo. O lona uiga, e le mafai e le Faamasinoga ona molia le Ao Mamalu o le Malo, ae mafai e le Ao Malo ona aveese latou. Ia, ou te o le lagona lena, tatou tapuai. Ia, e le toe mamao lava le taimi, ia, ae tali mai loa le Atua. Ia, la ua aumai le Ae sao lelei ia, sina vaega e faaopoopo atu, o le o le paeaiga lea na tuanai atu, lea na toe sui ai le le teuteuga foi lea e faavae i le Atua Samoa, lea na aumai, lea ua aumai loa la e ave i totonu o le o le mo parakalafa foi lea o le o le tino, ua ave i totonu o le body, ua ave i totonu o le tino o le o le faavae, a, lona uiga, aemaise o le Atua lea, le Atua lea o le Tootasi Paia, a. Ia, ou te talitonu foi la, o le mea lea ua tulai mai, e tali aumai le Atua le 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 faamalamalamaga ma le mea e tatau ona fai ma le filemu o le atunuu. E, o faamasinoga foi ia ma latou faaiuga e le faapea o ni agelu nai tamalii ma failauga lea e i ai. A i ai se taimi a kele kele foi le pressure po o le a le, a. Ia na te i lea ua ese le taunuuga e tatou loto tetele. Aua le faavaivai. Tatou talo o le o le o le mau o le koniferenisi a Metotisi lea faatoa uma nei, le mau a Sione Uesele, ia e toa e tatalo a tatalo a e, e lauga le faatuatua, lauga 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 le faatuatua se i e maua le faatuatua a. You preach faith, preach faith until you have faith. Faapena uma la le mea lea e i ai nei ia tatou. E mai tali, tali le Atua i le, i le tali faaliali. Ia, e maua le filemu o tatou, e aua le popole. O le pole mo le taimi aua foi e se o le manaia o le taimi o le tele o mau aka ia e a. Ioe, sei sei kua sau ala se kua fai atu ala le comment ia a Misi, Misi Po. O Misi Po, sao lelei o le faaiuga o le TMO. Lona uiga la o le TV lea le faaiuga foi lea le makamaka o le TV. Ia lea ua faatusatusa mai e Misi ia ia faiga lea malu o le Malo. O i ina la, ia e maua ai le red card a le CJ. Lona uiga, o lea ua kilokilo atu le, le, le Ao Mamalu o le Malo, a, e tatau lava ona i ai se isi e, e pau ai mea nei. Ia, ou te faamalulu atu Misi, e leai, e le faapena le faiga o le tatou Faavae. Na o lakapi e ave ai le mea lena, finale, ia, a o le tatou Faavae, o lo o tatou talitalia le malelega. Ia, tatou talitalia le malelega o le Ao o le Malo, ia e le o se Malo se isi, o le Ao o le Malo o tatou uma lava. E ui lava ina tatou talie ma faia tatou tala ma malolosi, ae tatou faaaloalo. O lou le faaaloalo i le Ao Mamalu o le Malo, o lou le faaaloalo foi lena i le atunuu. O lou le faaaloalo foi i le atunuu, o lou le faaaloalo foi lena i tatou aiga ma tatou Samoa. E i ai taimi e siisii ai foi o tatou manatu ma tatou le fiafia i le isi i le isi, ia ae taula lava i le Maota o Samoa viiga i le Atua, e i ai lava taimi foi e sau ai le Alii o le lalolagi e faaosooso tatou. Ia o tatou o tagata na fai e le Atua e vaivai, e le malosi. Ia, o tele o tatou komeni, faafetai tele lava, ese le manaia, tali ifo e oe isi vaega, ia tali ifo e oe isi vaega, e aua le, le tali faalelei, o le tali faatamalii e alu ese le ita. Ia, Professor, ia, ou te iloa ua uma ou fesili, a, uma ou fesili a au ia, na le mataupu lea, ia, ae, lau Afioga i le Alosina, ia. Ia, lelei o masalo o lea ua tatou taunuu mai foi i le taualuga o le tatou faasoa i lenei Aso Toonai. Ia, ou te masalo Samoa, lena ua outou faafofoga foi i se faasoa a le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa i le Afioga ia Afualo. Ia, e ese lava le poto masani, ese le poto aoaoina. Ia, o lea la ua outou faafofoga ua le taofia lava, ua fola uma atu lona silafia i lona tomai aoaoina, ia faatasi ai ma lona silafia mai le Maota Fono sa i ai ma lotolotoi i totonu o upufai o le isi foi paeaiga i tua atu. Ia lea la ua faasoa atu ai tusa ma le gasegase faaupufai o le tatou Malo o lo o i ai nei. Ia, ou te masalo ua tele ia fesili ua sa outou fia fesili ai, lea ua uma ona tali, ia ma ou talitonu foi ua malamalama. Ia, o le mea la lea e fai ai au ma sui o le mamalu o le atunuu, fea lava tafa o le lalolagi o lo o maimoa, ia ma silasila ma faafogafoga mai i le tatou faasoa i lenei Aso Toonai. E fai au ma sui e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Professor, faafetai i le taimi, faafetai i lou tomai, faafetai i lou onosai ma le faavagoina mai o lenei aso tatou te fesilafai ai. Ia o lea ua faafofoga Samoa. Ia e leai se mea e mafai ona totogi ai e Samoa mo ma Toleafoa ma le Maota o Samoa viiga o le Atua ia lou taimi. O lenei lava e fai fua nei faasoa matou te fai atua ma le valaau atu ma le faatalaula atu a le Maota o Samoa i lau Afioga e te afio mai i Aso Toonai taitasi se i faamalamalama le tele o mataupu e le o malamalama ai le atunuu. Ia o le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai, alofagia e le Atua ia maua pea lou soifua laulelei aua tiute ma faiva e le gata i le aiga, o le nuu ma le itumalo, ia aemaise lava le Ekalesia. Faafetai o lea ua toe valaauina oe e le Ekalesia Aoao e te lotolotoi i totonu o upufai o faaleagaga. Ia e lelei ua e le nofonofo foi a filifilia lau Afioga, ia ona o oe o le polofesa. Lea e faailoa mai i le polofesa o lo o faiaoga ma faauluulu i ai le aoga a le Metotisi, ia lea na momoli aloaia foi e lau Afioga i le polofesa e te momoli atuga i luma o le mo lona faapaiaga. Ia e momoli atu lava le agaga faafetai, mitamita foi le agaga e le gata i le Maota o Viiga, ia a o Samoa o lo o fai pea oe ma o latou, ma o matou faiaoga i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai. Faafetai foi, faafetai tele ua matou maua foi se isi malamalama fou ua matou aoga fua mai lau Afioga. Moi lelei. Ia le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai. Alofagia e le Atua. Faafetai. Momoli atu lou soifua i le Aso Sapati a taeao, ia tatou ulufale i le malumalu, toe faafouina ai pea ma tatou tuu atu i luma o le Atua ia foi ni mea ua tatou se i le tatou savaliga i lenei vaiaso, ia faamagalo tatou, ia ae tatou faamanuia mai i le vaiaso fou o le a tatou aulia atu pe a tusa ai ma lona finagalo. Ia o le matou tala lea, ia ae faasaunoa maia ma e faasoifua mai i le atunuu, ia ona tatou taumavae ai lea. Ia, faafetai Toleafoa, ia, lau Afioga foi i le Tapaau Faasisina, ia, aemaise foi Futialo, Alosina, ia, aemaise foi o Ainuu ma Mike. Ia, o le lagona lava ia e tatau lava ona momoli oo pea le faafetai i le Maota o Viiga ona o lenei foi laolao e faasoa atu ai ma faamalamalama mataupu, ni mataupu tuua foi lea i le faafogafoga a le atunuu po o fea lava o e maua mai ai. Ia, e lagona lava le agaga faamaualalo foi ona o lenei avanoa. Pau lava lea i le tatalo a le auauna faatauvaa, ia, ia maua se viiga o le Atua i tatou fefaasoa, i le faasoa lea i ai. Ia, o a foi manatu ua faaalia foi e le atunuu, ia, o manatua lea o le polokalame o le Maota o Viiga o le Atua. Ia, po o le a lava sau faamatalaga, ni ou lagona e fai, ia, ia maua se viiga o le Atua i le tatou polokalame. Ia, e le gata la o viiga o lo o tova ai, ia, a o le faatalatalanoaga. Ia, o le tulaga foi ia i le gasegase a Malo o lea e i ai, ia, o lea lava e faagasolo e ai, aua le popole. O lo o i ai pea, o lo o soifua le Atua na te faasoasoa le tulai mai foi po o ai faigamalo o le a tulai mai, ia, ae tatau lava ona tatou uia le ala o mea. Tatau lava ona tatou savavali i le faavae ma le amiotonu ua uma ona faataoto, ia ona faamanuia lea o le Atua ia tatou ma le aemaise foi taitai o le a tulai mai, po o ai le vaega o le a tulai mai. Talosia foi le maleleaga i lea vaiaso fou, ia, aemaise o lenei vaitau, ia ma ia maua se lagona filemu i le atunuu i le faaiuga lea ua aumai i le faamasinoga, ia maua le filemu, ia maua foi i Samoa se toafilemu mo taeao, aemaise le Aso Sa Sapati. Faamanuia foi le Atua i le aufaigaluega, o fea o e maua mai ai tatou faasalalauga, ia faafetai i lo outou ola tautua, le tou ola ua avea le tou ola e fai ma molimau e momoli atu lona finagalo. Ia, o lau toe soso, ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ae ia faamanuia tele le Atua i le Maota o Viiga ma ana fuafuaga fai mo lenei vaiaso ma le polokalame a taeao. Ia, tatou toe feiloai. Ia, soifua ia. Ia, faasoifua. Soifua ia, Professor. Ia, o lena ua faaiuga lena le tatou faasoa. Ia, lea ua saunoa atu foi le alii Professor, e momoli atu le agaga faafetai foi i lenei aso. Ia, e tatou toe feiloai i le Aso Toonai a sau. Ia, o le mea la lea, o le viiga lenei o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le alii Professor, le faletua ma le aiga alii, ia faapea le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Liliu mai, ia ona faaiu lea o le tatou polokalame. Sa Ua o viiga na o le Atua e sa momoli atu ai alofaaga a le Maota o Viiga ma le au maimoa uma o paaga a le o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua i lau Afioga Afualo, ia faapea le faletua ma le aiga alii, ia ma le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia, alii Toleafoa. Leai, na o le agaga faafetai atu lava ia Rocky Falealii, malo le le eva mai, tatou faasoa faatasi ma Professor, ia Piu Iva, ia good morning mai oe i Niu Sila, malo lava Piu, ia Savelio Savelio, ia e le i laua se se komeni a si ou friend o Savelio Savelio, malo lava le faatasi mai, ia Faavesi Pua, ia e tele lava na le sui lea tele ana ita mai ia au, ia malo Faavesi, ia tatou toe faiga le feiloai foi lea vaiaso, ia e faifai lava e malamalama lava se mea, o le a lava le mea o le a tatou oo i ai, e le taitai vevesi le tatou atunuu. Ia o Pulasi Mauala, malo faatasi mai Pulasi. Ia faapena foi ia Solomona Solomona, malo lava Solomona le tatou faatasi mai. Ia o fina le o isi o tatou friend o Vaitovi Filemoni, Vaitovi, ia, ou te iloa, ia, o oe lava o le tautua lava lau pati, ia, malo lava lou agalelei i nai pati ia e i ai, faafetai mo le faasoa. Ia faapea foi Ali Vaea, malo Ali, ia Maa Tulimanu, faafetai le faatasi mai, ia Kovana Kovana, ia o le sui lea o le, o le FAST, ia e fast loaloa lona mafaufau, ia atonu e i ai se taimi e tau soso mai faalulogatonu, tapuai le FAST ma vaai i fina le, i le faavae po ua o faatasi ma le tatou FAST. Ia, Kovana, ia, tele ia o komeni a Kovana. A tele foi o komeni ia, e faagolimalie mai ia au ma lau mai lau pepelu. Ia, e kakau tala, fai mai ou te pepelu. Ia, ae vaai lau lelei, ou te le tutonu e talanoa faatasi. Ia, a ua leva ona fautua mai si ou friend e aveese. Fai atu, leai, tuu pea la foi ae atonu lava o la lava na te le o iloaina ana saunoaga. Malo Kovana, faamanuia le Atua i faatasi ma le tatou polokalame. Ia faapea foi ia fina le ia tatou sui ia i lalo. Ua i ai uma tatou sui ia ua uma ona lau atu. Olo, sorry, ua tele lava. Ia, o le isi mea e manaia ai le tatou polokalame Futialo, a tuai atu lava le tali a le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua po o le tatou Malo foi ia le Susuga ia Atanor po o le Afioga i le Professor, ia tago ifo oe e tali ifo le isi, tali ifo lava e oe le isi, ae aua le misa, tali ifo, tali mai, tali ifo, ia ma a ou vaai atu loa ua maua lou avanoa, ia, ona ou fai atu loa lea e tali mai ma isi tagata. Leaga loa ke loa o isi loa manao e celebrate le malo o le FAST, ia o loa outou e celebrate mo lenei kemi. Ia ae se i faatalitali ia le malelega pe a, ia le po na e matua ova i luga le celebrate. A o le kemi nei, ia celebrate fuafua leaga la e le i sau le isi malosiaga. Ia, o pauga o, ia, o le komeni lava lea, a, le komeni lea na sau matuai lau mai lava o au ou te pepelo. Ia, o sao. Ia, o le mea lena, ou te le iloa po o fea o lou tino ua uma ona onosai. Ia, ua fai lau suki talu le lava. Ia, o le isi komeni lea, ia, e faaali lava lona le fiafia. Ia, o, e le o lona igoa sao lea, a ia, e sau fai mai o Big Bopa, ia, o lua o, ia, Malo lava, e leai se mea o i ai, e ui lava ina e faagaulemalie, ia aua te popole. A iloa lava e te iloa e te le gafatiaina ia le finagalo o le Maota o Samoa, viiga i le Atua faatasi ma paaga o lenei leitio, ia, o la lava e tele le avanoa e te alu e te faalogologo i isi foi polokalame, e afaina ai lou finagalo manaia na aumai e le Atua. Ia, Tuioti Pele, ia malo lava le faatasi mai, Loma Simati Saako, ia, ia lea ou te iloa ia e te lagolago tele lava i le ia Fiame ma le tulaga lena, ia o le tatou polokalame, e le o ni faiga faalagolago foi na le, a o le sailiiliga o le amiotonu. E leai se aoga ta te o e lagolago se mea, a o la e i ai le agaga foi na le, leaga e isi e iloa mea, e isi e le iloa mea. Ia e le faapea la e aumai tagata e le iloa ia foi na le ia mea, ona avatu ai fua lea o le manatu o le lea na te iloa se mea. A faapea lava o le mea lea lea ua i ai outou finagalo tou te talitonu ai, ia viia le Atua o le mea lena. Viia le Atua. Ia, a o tatou polokalame, e avatu pea tatou motugaafa, Atonu ai ai le mea sili atu o tele o mea ia tou te faalogo ai. Na masalo toatele o tatou lea e faalogo i news mai Samoa, ia o le issue sili lena ona faigata i le taimi lenei, ua le talitonu le tele o tatou news. Ia ae manaia news ia a tanoa ma le afioga i le professor, o la e talanoa sao mai lava. Ma o tagata foi ia e manaia e fetaui lelei ma tatou, e le soona aumaia ni tagata foi nale e le fetaui mo le mamalu o le atunuu. E oki mai lava i luga o le tumutumu mauga ia le tamalii ua i ai ona agavaa e tatou te faasoa faatasi. E ma te le o ma futialo mai se tagata e le fetaui ma outou, e mai lava le tagata e fetaui ma outou ma fai ai tatou. Ia lau fesilia Leti, ia o le komegi lea ia, o le ika ia o le komegi lea, lau fesilia Leti, Leti, faamanuia le Atua, ou te ita faapena. E mafaufau foi le lumanai, tatou o tagata matua. Solomona, Solomona, malo le faatasi mai, faafetai tele le lagolago. Ia, Aso Vale Falavaau, malo lava, faafetai le lagolago. Ia, alii o, alii o aiga, Faasootalua, ia, o lea ou te finale te fai mai, sole Toleafoa e malosi le Tulafono. O lona uiga, ia, o le a foi manaia le finagalo a le susuga ia, ia fina le alii o aiga Faasootauloa, e sao e malosi le Tulafono. Ia, Atonia o Mataafa, ia, le nofo ia, ia, lea e manatu foi lava ia manatu Atonia o Mataafa ia, ia, o la lava e tilotilo lava, e manaia ia o le komeni o le tagata lea, a, la lava e tilotilo lava ia le fea, le fea o pea, pei foi o tatou, Maatulimanu, ia, o le Maatulimanu na, o le, ai o se, a, matua professor atoa le mafaufau o lea tamalii, a, o ia e matuai lagolago 100% le professor, ma saunoaga, malo lava maa, malo le tautua, faafetai le agalelei professor. Ia, faapena foi Elka Arona, lea sa faaleo foi lana tofa i o le professor sa tali, Aso Vale Falavaau, ia, o Tala Vaitagutu, ia, ia, toatele lava, te iloa ua lava ia mo nei taimi ia Futialo, ia, te iloa RS JS, ia, o lea ou te vaai atu ua aveese e le, e le, e le, e le YouTube le komi o si ou friend lea. Ah, ia, ai po ua i ai si upu palagi po RJS, RJS, ia malo lava le faasoa, malo foi le faatasi ma tatou polokalame. Ia ua uma atu au. Ia malo. Ia o lena ua saunoa atu le Kapau Faasiga e tusa ia te outou uma lava sa komeni mai i luga o le tatou polokalama. Ia, i ai nisi e le i taua suafa, ia ona ua le mafai ona faamasino le tele o outou. Momoli atu lava le agaga faafetai faaopoopo i tanoa i le Afioga i le Tapaau Faasisina, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lenei aso ia te outou uma lava e le gata i paaga, a o e le mafai ona matou iloa, ae o lo o maimoa mai pea ia ma faafogafoga mai i le polokalama lenei i Aso Toonai taitasi. Ia momoli atu le agaga faafetai ia te outou uma. Ia e i ai foi le lagona, e le asa lava le faiva ma sona maumau. E poto lava le tautai ae sela na atu i ama. E i ai foi se lafoga ua tau le kamaliia i la outou faafofoga i lenei aso, po o se aga foi ua le tau i ai lau silasila, ia e faamagalo mai a outou auauna. Taumafai lava i le mea silisili ina ia faamalamalamaina ai ia nei mataupu uma o lo o feagai ma si o tatou atunuu. Ia e Le aso a taeao, le aso a taeao, ia. E le faagaloina foi e le polokalama ia le faaiuga o le Faamasinoga i le aso ananafi i tatou Vaega Faaupufai e lua. Ia ou te iloaina lava e lua lava itu o le tupe. Ia o le itu e faanoanoa ia ma le itu e fiafia. Ia lea e momoli atu ai le tuualalo ia ma se faamaisega foi i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP ia ma la outou vaega. Talitonu lava ua manua foi outou finagalo, tulou, i le faaiuga a le tatou Faamasinoga ananafi ma ua lagona ai le agaga faanoanoa. Ia ou te talitonu lava so o se laau Tuilaepa, tau tapa fua i lou suafa, so o se laau e tu i luga o le tumutumu o le mauga, o le laau lava lena e tali matagi. Fea lava e agi mai le matagi, e afaina lava lena laau, aua e maualuga le mea e tu ai. E faapena le tulaga o oe le Taitai. Ua leva ona e taitaia mai le tatou atunuu, ia e faapena. So o se faitioga e fai, e afaina lava lau Afioga. Masalo foi la le faaiuga i le aso ananafi, ia ua lagona ai foi se faanoanoa i lau Afioga i le Taitai. Ia e matou te avatu lava faamalulu atu, ia alofagia e le Atua ia lau Afioga, le faletua ma le nofo-a-alo ua afaina uma, ia ona o le faaiuga a le Faamasinoga. Ia tatalo pea i le Atua, o oe o le tagata kerisiano, e leai se Aso Sa e misi ai oe ma le taulaga paia o le Misasa. Ia o na foi po o a lava ia ni lauga e aumai, ia o fautuaga lava faatama faaleagaga. Ou te talitonu foi, o lea lava ou te faalogologo e te soisoi lava po o le a le tiga, ia e te tali tiga ua e masani i nei mea. Ia le mea la lea, ia toa pea le tai i le tofa i lau Afioga. O le a foi se sau faafofoga, ia ou te talitonu lava, ia tatou talia ia lupe o mauga. O lea ua uma ona taoto mai le malega a Le Ao o le Malo, ia o vaiaso a gafua nei, ia tatou savalia. O le isi atu loa vaiaso, ia tauaofia le tatou Palemene, ia ou te masalo i ina o le a saunoa ai Le Ao o le Malo, ia ma fofo alo ai i le afaina o outou finagalo. Ia o i foi e tali ai le vaega o le faatuatua, faapea foi ona talanoa atu e le feagaia lou tagata ma le Maota o Viiga o le Atua, ia i lau Afioga i le Taitai, i lau Afioga ia Fiame, ia faapea foi le Sui Palemia, ia ma i latou uma lava o le tatou Vaega Faaupufai foi o le FAST, ia e faapea foi ua ou te masalo ua maua lo outou fiafia. Ia a tuliloa le faaiuga a le Faamasinoga, ia o le tala lava lea ua ma faalogo foi i ai taliga o le matou vaega faasalalau. Ia atonu foi faapea paaga faapea ua tau loa ona o ese le HRPP, ia e tulai atu le faigamalo o le tou Vaega Faaupufai e tauave le Malo. Le i ai lava le agaga ia faifai malu pea, ia faiva, onosai pea e le uma le faiaso o le Alii. Taeao aena, ia maua foi maua malama, ia afio mai le Ao o le Malo, ia fofoga mai o le a lana faaiuga, ia o lena ua lelei lava le tuu filemu foi i le la vaega, a o lelei le tatou vafealoaloai. E le o nisi, o lea lava e saunoa sao foi le tele o outou, e leai e le o se aiga, oi e le o se nuu po o se Malo, o le aiga a Samoa. Ia le mea la lea e lafo atu i le tofa paia i lau Afioga Fiame, ia ou te talitonu lava e tilotilo atu lava ma vaavaai atu i au saunoaga, leai e faatupu lava ma faatamalii le saunoaga. Ia ou te iloaina foi o le a faapena ona faatupu. Onosai, ia se i uma le afio mai o Le Ao o le Malo, ia ona aumai lea o lana saunoaga ma le malelega, o le a le tulaga e i ai, ia ona faapena lea ona faagasolo malie ia faiga o le tatou Malo. Ia o le matou tala lena, faafetai tele lava i la outou tapuaiga, tama o le atunuu i ona tulaga faalelupe i aiga ma tama, ia faapea foi le usoga ia Tumua ma Pule. Ia e faapea foi ona matou momoli atu le agaga faafetai i le tapuaiga a outou le aufaigaluega a le Aiga o Sa Levi, so o se fatafaitaulaga, mai lava i ona ao e oo ifo i ona iu, malo le tapuai. O le a foi sa outou faafofoga i lenei aso, o se saunoaga ia Toleafoa, ia ma se upu a lou tagata ua le tau i la outou silasila, ia o outou tama faaleagaga. Ia, faanono manuia le Atua, o le a lafo atu ia te outou ina ia fofoalo le Agaga Paia i finagalo o Vaega Faaupufai e lua, ina ia tumau pea Samoa i lona filemu. Ia o le matou tala lea, ae avea ia au e fai ma fofoga taumoli o le Afioga i le Alii Pule ia Toleafoa, ia faapea foi le susuga ia Aionuua le Malietoa le Kausala, ia Iliganoa Savaiinaea, ia faapea foi le fetalaiga ia Malo le Malamalama, ia Michael Saia Toleafoa, ia ma le matou aufaigaluega, ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia ae talosia, momoli atu lo outou soifua i le Sapati a taeao, ia tatou toe feiloai ai foi i le tatou polokalama i le itula faafiafi i le aso a taeao. Ia, ia maua se malologa lelei i lenei afiafi ma lenei po, ia taeao tatou toe feiloai ae mai le matou vaega, le matou vaega i le Maota o Samoa, Viiga i le Atua, matou faapea atu ai, Tofa, soifua Samoa. Soifua.